Ассаламу Ӏалайкум, шаверг марша вогӀийла. Тахана вай хӀара эфир нохчийн маттахь дӀахьур ю, Дала мукъалахь. Тахана хӀара чат чохь вай шаверг вистхила бакъо йолуш хир ву хӀара, амма цкъа хьалхара цхьа тема яра билгалъяккха лууш, йийца лууш. Иза хӀокху Европехь тӀаьхьарчу хенахь бевлла цхьацца нах бу YouTube чохь, цхьацца блогаш, хӀумаш ю церан. ТӀаккха шен къамелехь цара нохчийн кегийрхошка, нохчийн къомига хаза нехан санна иштта нохчийн къоман цхьа кхерамаш дуьйцу цара. Ларло бохуш, арабизация ю, Ӏарбошах вай дӀатарлуш ду, Ӏарбоша вайгара вай кхетам хьабоккхуш бу, вай Ӏарбойга доьлхуш ду, Ӏарбой амале вай доьрзуш ду, тӀаккха вай нохчалла вай дуьтуш ду бохуш иштта цхьа кхайкхамаш боккху цара. ТӀаккха цу нахе ас видео яьккхинера, нохчийн маттахь жоп деллера ас. Делахь, и Ӏарбошах болуш болу кхерамах и цхьа коьрте а ца буьйлуш, бакъволу, иза цхьа хьалха а ца боккхуш, и русификация бохуш долу хӀума вай гӀазкхаша вай мохк хьа а баьккхина, оьрсийн пачхьалкхийн пропаганда вайна тӀехь хаза нехан санна дӀайоьдуш хилар, и русификацих ларло аьлла, русификацина дуьхьал болх бечу волахь хир дацара шу, оха аша хьан ма дийцара нохчийн къомах дог лозуш делахь аьлла. ХӀунда аьлча цу нах деш долу къамелаца, вайца пропаганда, русификацина кӀел нисбелла бу. Масала, цара буьйцу хенахь мотт, и мотт цӀена бийца ца гӀерта уьш. Хала дуй хаьа суна, суна дуй, амма видео йоккхуча, конечно, ца лела хьожуш, кӀезга лела, масалан, аьлча, меттигаш билгалъяьхна сайн къамел. Яьккхина видео, жоп луш яьккхина видео санна ю иза. ТӀаккха цигахь билгалдоккхуш боху, русификаци ца юьйцу, хӀунда аьлча гӀазкхий вай мостагӀий буй, цара вай дайъний, иштта хууш ма дуй иза боху, иштта къеггина хӀума ду иза. Хьадийцарехь, массарна а хууш ду иза, цундела цхьа ца дийцича, я дийцича цхьа хийцадала хӀума дац цигахь. Амма хӀара Ӏарбоша хьабахьаш бу кхерам и хаза нехан санна вайн чӀогӀа. Ладаме бу иза, чӀогӀа уьш кхераме бу и Ӏарбой, арабизаци, иштта оцунна тӀе дуьгу цара. ТӀаккха хаттар кхолла делахь аша, ма боху нагахь санна, и гӀазкхашца царна долу хӀума билгал делахь, и вай цу агӀо ца Ӏа сагатта а ца эшахь, тӀаккха вай цӀахь тахана хӀоьттина долу хьал, цу гӀазкхаша хӀоттийна долу хьал а, цунах шу муха кхета теша, шу цхьа шайн дуьнен чохь Ӏаш ду теша? Тахана бераш, масалан, ишколехь гӀазкхийн эшарш лоькхича, гӀазкхийн, церан турпалхой базбеш, церан цхьа толам баьккхина, денош даздеш, совет Ӏедало толам баьккхина, вай мохк, вай къам махкара даьккхина долу совет Ӏедал дуй, церан, масалан, цхьацца праздникаш эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь, церан и денош уьш даздеш, и хӀума вай берашна а, вай къоманна а чудилла гӀерташ, оцунна тӀехь хаза нехан санна дӀабоьдуш болх бу. Вайна и видеош, и ша йолу и информаци вайна тахана гуш ю, оха интернет чохь йолуш ю иза. И хӀума цара я царна гуш дац, я царна иза ган ца лаьа, хӀунда аьлча уьш хьагучу суртехь нохчийн къомах дог лозуш я нохчалла лардан гӀерташ деш дац цара и къамел. ТӀаккха кхидӀа шен къамелехь иза хьагуча а доккху цара. ХӀунда аьлча уьш и нохчийн къам, и нохчийн къоман гӀазкхиш тӀеоьхкина йолу цхьацца ярлыкаш, цара вайна тӀекхоьллина йолу цӀераш а, эцу пропагандана реза бу уьш. ХӀунда аьлча кхузахь гӀаьскхаша вайна йоккхуш йолу цӀе, хӀара гӀаьскхаша вай хӀара а дина, вай тӀом болчу хенахь, Ӏо меттехь цхьа гӀалат а даьккхина, хӀара а хилла, важа а хилла бохуш, цхьацца хӀуманаш хьадала до цара, тӀаккха и хӀуманаш хьадала деш хенахь, цу гӀаьскхашна луъург ду-кх цара дуьйцург. Вай цхьа гӀалаташ хилла хир ма ду уьш, тӀаман юкъахь цхьа гӀалат доцуш а ца хуьлу, гӀалат а доккху. Амма вай мохк ларбеш хилла, вайна тӀекхеттарш гӀаьскхи бу, цара а хаза нехан санна вайна тӀехь хӀоттина лелийна харцо а ю. Цундела вай мохк ларбеш агӀо ю вай, оьрсийн маттахь аьлча, защищающаяся сторона хилла ду-кх вай, вай мохк ларбеш. ТӀаккха цхьа хӀума дан а гӀерта уьш хӀинца, цу цӀахь Ӏаш долу вай къоман цхьа ала гӀерташ санна вай, вай цӀахь Ӏаш болу нохчий вай къоме хӀума бохуш дац вай. Я кхуза Европехь долу нохчий къам, цӀахь долу нохчий къам къестош а дац вай. Вай шадерш, тхо шадерш а цхьа къам ду. ТӀаккха цхьа ма дац ца боху тахана, цӀахь болу нохчий уьш гӀаьскхи амале бирзина а ца боху вай. Амма уьш гӀаьскхи амале берза бан гӀерташ, и гӀаьскхи къахьоьгуш бу боху вай. ТӀаккха тахана дӀабуьйлабелла бац уьш, я 10 шо хьалха дӀабуьйлабелла бац уьш, хаза нехан санна, дукха хенахь дуьйна вай къам шайх тардан гӀерташ, вай къомигара и нохчалла дӀадаккха гӀерташ, вайгара дина, гӀиллакх, Ӏадат, шадолу хӀума хьаозадан гӀерташ, и гӀаьскхи хьийзаш бу. Цундела ас сайн видеохь шуьга билгалдоккхуш аьллера делахь, шу бакъволу иштта чӀогӀа сагатдеш делахь, шу хаза нехан санна дог лозуш делахь, кху агӀо дӀаетта мегаш яц теша аша и шайн пулемёт? Цу Ӏарбошна а ца етташ, хӀунда аьлча Ӏарбой баьхкина вайгара мохк баьхкина а бац цара. Я бакъдерг дийцича, вай кхин башна тӀехкхийча оьшуш а бац и Ӏарбой. Вайх цара Дала цӀа чунна хӀума ду аьлла хеташ вац. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду билгалдаккха лууш дерг. Шен къамелехь массо а агӀо и терминаш ю, эр ду-кх вай. Радикализаци, арабизаци, и шадолу хӀума цхьа, цунах цхьа худар дан гӀерта уьш. Кега а бина, и шадерг цхьаъ долуш санна. ТӀаккха гӀуллакх хаттар кхолло, шу Европе Ӏаш а ду, тӀаккха аша шу хаза нехан санна чӀогӀа низам лардан деза боху аша, низам ларде, цхьа вон ма лела, цхьа кхайкхамаш бо аша. Вай а баха низам ларде, цхьа ма дац ца боху, низам ма ларде а ца боху, ма деша а ца боху. Амма шуьга видеош, аша хьадеш долу къамелиг хьаладоьхча, цхьа кхуза ваха а хиъна, цхьа мо деша а ма деша, болх а ма бе, интегрироваться а ма де, мотт а ма Ӏамбе. Цхьаммо ца боху, деша а деша, мотт а Ӏамбе, интегрироваться а де, Ӏилма эца, шаьш Ӏаш болу меттехь хаза, шайх масал а гойтуш, дика а Ӏе, дика масал гайта баха вай. Вай дац, эцу хӀуманна цхьа а дуьхьал вац. ТӀаккха кхуза хьадаьккхина, кхарна баркалла ца олуш а дац вай. Вай тӀелаьцна хилча, вай баркалла баха вай, вай цхьа а, муха эр ду иза? Неблагодарно олу гӀазкхийн маттахь. Ца хуьлу баркалла ца олуш, цхьа иштта нах а дац вай. Вай хаза нехан санна хьагучу суртехь цӀа чунна болх беш верг шен болх беш, доьшуш верг доьшуш верг, хӀокху Европехь ша верг а цхьа дӀатасавелла, дӀатарвала гӀерташ Ӏаш ву нохчи. ТӀаккха и аша и худар дар дац оцу шадолу хӀумах, радикализаци, арабизаци. Нагахь санна шу радикализацина дуьхьал делахь, тӀаккха арабизаци муха юкъа, хӀокху юкъа йогӀу теша, кхеташ вац сан. Я шу коьрта чохь ша волу Ӏарбо цхьа радикал волуш санна дуьйцуш ду аша. ТӀаккха-м хаза нехан санна долу къоман цӀе ма ю аша кхуллуш ерг, Ӏарбоша уьш радикалаш бу аьлла. Делахь шу нагахь санна цхьана къоман цӀе кхолла гӀерташ делахь, шу цхьана къоман цхьа ала гӀерташ делахь, и Ӏарбой боцуш, вай болу мостагӀашна хӀунда ца олура аша иза? Амма тӀаккха долу къоман цхьа хӀума баха иза лар тӀехь дац, хӀунда аьлча къоман юкъахь тайп-тайпана нах бу. Амма цу Ӏарбошал гӀолехь хир дара, цхьа кхетар вара со, аша и гӀаьскхашна дуьхьал дӀаетташ хилча, цхьа шен дог дечу деш хир ду-кх аша и къамел. Амма хӀан-хӀа, аша цу Ӏарбошца чӀогӀа мостагӀалла яц ас. Амма хьагуш суртехь шу Ӏарбошца кхин башха мостагӀалла лаьцначунах тера дац шу, шена хууш я ца хууш, эц вай мохк, вай къам йийсаре а лаьцна Ӏаш болу гӀазкхашна, царна дика хир долуш агӀо, царна гӀоли хир долуш агӀо къамел до аша. Ас ца боху шу цхьа агенташ ду, ца боху ас шуна цӀе кхуссуш ца боху ас, амма аша тахана хьахьуш болу болх буй, аша дӀахьуш болу болх, иза тера хета-кх, цунах тарло-кх иза. Аша деш долу къамел, аша деш долу къамел царна. ТӀаккха цул совнаха аша боху чӀогӀа низам лардан деза. ТӀаккха вала, долу къаман тӀе цхьа цӀе кхоллара иза хаза нехан санна кху Европера низаман дуьхьал догӀуш хӀума ду иза. ТӀаккха цунаха жоп дала а деза, хӀокху Европера низамаш царна нагахь шуна ша волу Ӏарбо радикал ву бохуш хилча, иза инзаре галдаьлла хӀума ду иза. ТӀаккха цул совнаха и Ӏарбой буьйцучу хенахь цунах цхьа моьттар ма ду, и Ӏарбой цхьа Ӏилма доцучий, цхьа дӀабевлла нах болуш санна къамел до-кх цара. Цхьа эцу Ӏарбошца царна цхьа, шаьш эцу Ӏарбошал цхьа лекхар хеташ. И Ӏарбой а дукха тайп-тайпа бу. Тахана, масалан, СаӀудехь, Эмираташкахь хаза нехан санна ехаш Ӏаш пачхьалкхаш ю уьш. Вон Ӏаш пачхьалкхаш ю церан. Амма чӀогӀа дика Ӏаш ехаш пачхьалкхаш ю церан, шайн хаза болх беш, шайн цхьа Ӏилма Ӏамадеш, шайн цхьацца инвестицеш чу а яхьаш, и Ӏарбой шайн дӀанисбелла Ӏаш бу. А шу тахана тхо хӀокху Европе гӀулани тхов кӀело оьхуш лела дезаш ду, махкара а дойла. Цундела аша и цхьа деш долу, цхьа дерс тахана цхьа говза къамелаш дац, уьш ша цхьа суна схьахетарехь, аша ца дича, гӀолехь хир дара аьлла хета суна, хӀунда аьлча и къамелаш дешчахь шу шаьш дац. ТӀаккха тӀаьххьара кхин билгалдаккха хӀун лаьара, цу нах шайн и кхайкхамаш беш хенахь, юха а бан ас цхьа, сайн хеттарг ду ас хӀинца олуш дерг хӀокху меттехь. Церан цхьа Ӏарбошца мостагӀалла ца хета суна. Цхьа Ӏарбошца а дац церан мостагӀалла. Церан хӀокху бусулба динна царна долу цхьацца хӀуманаш дуй, цуьнца иштта цхьа оттабелла бу уьш. ТӀаккха и шайн ма-дарра хьаала ца луш, и ма-дарра хьааьлча, цхьа къоман юкъахь дӀалела шайн хала хир дуй хууш, цхьа иштта цхьа гондахь лела уьш. Кхузара цхьа катоха гӀерташ, кхузара цхьа ала гӀерташ, хӀара иштта дуй, вуьшта дуй. Амма хӀара ас сайн хетарг ду боху, шу даг чу хьаьжна вац, аша хьадеш долу къамелаца тарло-кх иза иштта. Цундела нагахь санна шу иштта юха а бан ас цхьа чӀогӀа хӀокху нохчийн къомах дог лозуш делахь, хӀокху нохчийн къоман Ӏадат, гӀиллакх шу лардан гӀерташ делахь, вайх цхьа буй хилла шу дӀахӀиттийта лууш делахь аша ма-баххара, тӀаккха и вай мохк йийсаре а лаьцна, вай къам йийсаре а лаьцна, боккъала а вайна тӀехь пропаганда тахана дӀахьуш болу вай нах тахана, вай цхьана агӀо оьшуш боцуш болу, вай цхьана агӀо декъа доцуш болу, тӀом юккъе а кхуьйсуш, вай нах хӀаллакбеш болу гӀазкхашна, эцу русификацин дуьхьал цхьа жиммалца, эцу оьрсийн пачхьалкхан дуьхьал къахьегча гӀолехь хир дара аша. ХӀунда аьлча цу Ӏарбошкара аша мел чӀогӀа шу иштта хьаийзадан гӀертахь, дера дац и зулам тахана гӀазкхашкара, гӀазкхийн пачхьалкхигара вайна долуш долу зуламе хьаьжча, и царна терзан тӀедиллича, цхьана агӀо и Ӏарбошийн зулам дезо хир дац, и делахь а вайх, эцу Ӏарбошкара цхьа зулам хьадолуш. ТӀаккха цхьа хӀума дара цигахь кхин аьлла, аша баха, тӀаккха хӀинца гӀазкхаша вай 300 эзар адам дийнахь, хӀинца вай дуьхьала иза дан деза, дера ца деза, хьан боху, цхьамма дас ца боху кхузахь, 300, 400, цхьаммо цхьана ден ца беза тӀом, цхьа ас саг вац тахана тӀом беш, цхьа лар тӀе волу саг ву ас вуьйцу саг, цхьацца хила а там бу чӀогӀа цунах самукъа долуш. Амма цхьа адам дуй шен, среднем эр ду-кх вай цхьа адам. Иза иштта шен дика йовхача дӀа а вуьйш, дика я геа а юуш, цхьа паргӀато еза хӀора адаман. Цундела цхьамма дац ца боху, я тӀемаш бе а ца боху, я тӀеме кхойкхуш вац цхьа да. Я 100 000, 300 000 чӀир кхайкхош вац цхьа. Амма вайна вай мохк беза, вайна вайн маьршо а еза боху вай. ТӀаккха вайн тахана мохк хьа а лаьцна, вай махкахь шайн векалш вахьа а ховшабина, ямартхой вахьа а ховшийна, Ӏаш долу Ӏедаллига, эцу пачхьалкхига вай махкара арабовла боху вай, вайн мохк юхаберзабан лаьа вайна. Аша чӀогӀа лардеш долу и Ӏадаташ, гӀиллакхаш, и лардан, и мотт ларбан, вай маттахь вай телевидени а хилийта, киншкаш язйайта, вай маттахь вай ишколашкахь берашка деша а дешийта. Массо а агӀо вай и гӀиллакх а, вай мотт а, вай Ӏадат а лардан вайн пачхьалкх еза. И боху вай. Кхин хӀумма а ца боху, нагахь санна и дипломати царна вайга юхаерзахь, вай чӀогӀа реза ду-кх и юхаерзо, и лууш ду-кх вай, вай мохк паргӀат балийта. Цундела и манипуляцеш юй, уьш а ца лелош, хӀума хьийзадан а ца гӀерташ, нагахь санна хӀара хӀума къовса а шуна лаахь, шайн кхетам хьабовзийта а лаахь, хӀокху чат чу а дуьйли, масалан, хьаала, вай дист хир ду, вай къовсам дӀахьур бу хаза ларам царна вовшах, дозанаш а ца хедош, дист хила йиш ма юй вай, хӀунда аьлча тхо а ду нохчийн къам дезаш, тхайн гӀиллакхаш дезаш, тхайн Ӏадаташ дезаш. Аша шаьш а ду боху аша. ТӀаккха вайн цхьа мотт карор бу, цхьа нохчийн мотт буьйцур бу вай вовшах. Тхо иштта нохчийн мотт бийца хьожур бу аша цхьа жималц. Кеба а мегар ду гӀазкхийн дешнаш царна, цхьа а хӀума а дац шуна, чу дуьйла а дац, дист хир ду вай цу хӀуманах лаьцна. Цундела цунна тӀехь хӀинца сацор ду аса хӀара къамел, нагахь санна сайн кхин а цхьа дагадагӀахь, тӀаккха тӀетухур ду аса, нагахь шуна цхьаьний хаттар делахь я цхьа вистхила лууш велахь, вистхила йиш йолуш ду шуна шу, тӀаккха нагахь санна хӀара тема хийца лаахь, кхин тема йийца лаахь, иза а вай дан йиш йолуш ду шуна. ТӀаккха цхьаьний хаттарш яза а дина хьадаийта лаахь, аша тумсо бот тӀе а ца язош, хӀокху канал тӀехь зӀе ю шуна, обратная связь. Аша хӀокху тӀе язйичхьана, и хаттар суна гур ду ас, дӀа а дешна, жоп лур ду шуна. Мухьаммад, хаттар ду сан, нохчийн мотт буьйцу жуьгтеш гиний хьуна вай цӀахь? ХӀаъ, суна цкъа а гина бац нохчийн мотт буьйцу жуьгти. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла, вежарий, йижарий. Ва Ӏалайкум ассалам. Со хьавеана шуна. Хаттар хезира суна дона, чекхдолуш, нохчийн мотт буьйцу жуьгти вай цӀахь аьлла. Суна бовзар нисделла. Амма царах жуьгти алар иза нийса хир дац суна, церан уьш бусулба вежарий бара суна бевзарш. Амма царна хаьара шайн хьабахкар дуй, но Нохчийчу хьабахкар, нохчаш тӀелацар, и маца хилла а дона, шайн истори евзара царна. Ас хӀинца мичара мо Гелганахь, Мартан тӀехь бу уьш. Нохчий дона, цхьацца тайпанаш тӀе а лаьцна, хӀинца дона оцу тайпанах бу шаьш а олу цара. Амма дона хьалха Бухарехь Ӏийна шайн дай, Бухарехь Ӏийна бу дона, Бухаре жуьгтийн дин лелош иштта хилла ду шаьш, Нохчийчу хьадаьхкинчул тӀаьхьа иман диллина. Иштта нохчий хилла дӀадахана ду шаьш аьлла, иштта дийцира цара соьга. Ма дайна хьа а бахкина, царца прямой эфир йина, царна реклама яр хир бу аьлла сан хетарехь. Оццул актуальный ду те. Делахь. Суна бакъдерг дийцича, хӀинца ахь бохучунна ойла йинера ас. Суна реклама ян ца лаьа суна цхьаьна. Амма нагахь санна и нах баккъалла а ма бахий вай уьш цхьа шаьш дог лозуш бу бохуш хилча, цара цхьа мохь бетташ, кегийрхошка кхайкхамаш ма буй цара беш, ва шу, шух Ӏарбой хуьлуш ду, радикализироваться ма де, хӀун яздинарг, мин яздинарг бохуш цхьа мохь бетта цара. ХӀокху чу а баьхкина вай церан дист хилча, цхьа йистеяла там ма бара цунах. Вай цхьанахо дӀатоха там бара тӀаккха. Цара хьа а баьхкина, вайга аьлча, хьанна хаьа, вай ойла хийцаяла там ду, Дела боккъала а хьажа, хӀокху 400 шарахь гӀаьскхи ца хилла тхан мостагӀий. Хьуьлла Ӏарбой хилла-кх тхан мостагӀий аьлла, вай церан агӀо довла а там бу. Я уьш вайх кхетта, вай аргументаш тӀе а лаьцна, вай агӀо бовла а там бу. Цундела и церан царна къамел дича новкъа хир дара аьлла ца хета суна, хӀокху чат чу хьабаьхкича, масалан, бац. Амма муха а делахь а, и нах беш болу цхьа кхайкхамаш уьш кхин муха бу? Цхьа кху агӀорахьа, хӀинца цхьаммо радикализироваться де бохуш санна, я ца хуьлу ма деша бохуш санна, я мотт ма Ӏамабе, я шаьш хьадаьхкина долу пачхьалкхашан низамаш ма ларде бохуш санна. Ва массо а хенахь низам ларде, мотт а Ӏамабе, шайн кхидӀа болх бе, дӀатарло, цхьана агӀо дӀанисло, баккха вай кхин хӀун ду вай бохуш. Церан къамел хьадеш хенахь, цхьа ца хуьлу, цхьа кху агӀорара цхьаммо иштта и бохуш санна, цхьа иштта къамелаш хьадо цара тӀаккха, иштта цхьа шадолу хӀумах, цхьа худар дан гӀерта уьш, ас хьалхе ма-аллара. Цундела и цхьа худар дац, дӀа а даьккхина, иштта хӀора цхьацца тема, цхьацца хаттар хьаоьцуш, хьо хӀун дийца лууш ву, хьо хӀинца хӀун проблема ю хьуна гуш ерг? Арабизация я радикализация, собар де хӀара, арабизация, радикализация, кхана юкъахь цхьа йист яккхий вай? Арабизация арабизация ю, радикализация радикализация ю. Хьо арабизация, радикализация цхьаъ, цунах цхьа термин ян ма гӀерта хьо. ХӀунда гӀерта хьо иштта? Хьан кхетам бан хӀун ду теша? ХӀора Ӏарбо радикал хета хьуна? Я Ӏарбой цхьа тӀебисина нах хета хьуна? Хьо цхьа лекхар хета хьуна? Цхьа жималц дуьйцуш, вовшах аргументаци ялош. Цхьа дистхилча, цхьа йист яла там ма барий, хӀунда аьлча цхьацца болу оцу видеош тӀехь нах соьл баккхий а болуш, сан хеннара, бераш а хила там болуш нах бу цигахь, вахойшина Ӏаш, 40 шаре кхаьчна нах а хир бу цигахь кхин, совбевлла а хила там бу уьш. Цундела церан царна диста а хилана. Я цара вайгара Ӏилма эцна, я вай цергара Ӏилма эцна, а хир дара цунах. Арабизация оллушан цу лергис те тӀера тоде сразу, всё. ХӀа, хьо иштта насилие ю ахь юьйцург, мегар дац. Я, ас инстинкташ уже на голоса, на уровне инстинктов, чтобы у них это как бы выветрить. Дистхила деза, сензай, дистхила деза. Нохчийн мотт ма бу вай, шорта дӀабийца. Хьал царна, цхьана соцсеть чохь ю цхьа гӀаскхи насчёт хиджаба. ЦӀийзаш ю, типа, короче, вплоть до уже в Озоне продаются или в Вайлдберрисе, ну, цхьа иштта социальном этих, как бы, магазинах продаются уже хиджабы, цхьа цӀийзаш ю. Цхьана гӀаскхичо сурташ кинуть ди цунциг буха. Ша яг хиджаба ю, зудбераш ю гӀаскхи, цхьа лет 100 назад. Вообще-то это наша культура была, хиджаб. Чё ты, короче, у нас есть даже муйраз, она опростоволосица, да, есть. Короче, типа понятие какое-то есть, опростоволосица. То есть мас гайтуш ца хиларх цара, представь, де, мас гич, чуть ли там не за шлюху считали. Вот наша традиция была. Ваша, короче, то, что вы продвигаете, это не наша традиция, это космополизм, который навязали и поддержали куколды из нашего народа. Цхьа чӀогӀа чёткий комментировать гӀаскхичо. Кхин хӀинца дагадеанчера олу ас. Цхьа хӀума дара цуьнан билгалдаккха лууш цига юкъера. Ваххабизм аьлла, и термин хьахайо цига юккъехь. ХӀунда аьлла цкъа хьалхара тӀамехь вай цхьа къам дара, дуьхьал леташ, хӀинца ладогӀалаш. ХӀара кадыровский, эца ямарт нехан термин ю шуна хӀинца лелош ерг, цара до къамел дуй, хьалхара тӀомий, шолгӀа тӀомий аьлла. Иштта цхьа бекъа а бекъна, хьалхара берг къом бина бара, шолгӀа берг къом бина бацара бохуш санна. И хӀума юккъе хӀинца доза хоттадеш баха цара. Ай, хӀунда аьлла ваххабисташ бойлар, хӀунда аьлла президент кхоьруш вара, цхьаннахь лела йиш яцара, ваххабисташ баккхий беш бара. Со мардеш. Цу президенто, Дала декъал войла, Аслано шен хенахь элира-кх, делахь, ваххабисташ, ваххабисташ баьхна, таханлера ваххабисташ бу бохуш болу. Хьовш бен суна уллехь бисна а бац аьлла. И ваххабисташ хуьлийла уьш, суфисташ хуьлийла уьш, коммунисташ хуьлийла уьш, и ша йолу ист тӀе чекхдолуш долу дош хуьлийла уьш. Нагахь санна и нах нохчий белахьа, вай къоман юкъахь цхьана агӀо къастор ду иза. Вай вовшах цхьана агӀо диста а хила, хӀума дуьйцур ду вай. ХӀунда вогӀу шу вайна Оьрсийчуьра? Цхьа Иван хьа а веана, цо хӀунда къестош ду вайна юкъахь дерг? Цо хӀунда хааво шу вайна тӀе? Шу тахана хӀокху охьа а хойшина, цхьа интеллектуалаш дойла, цхьа мыслительш хилла охьахойшина къамел деш ма дуй шу, цхьа чӀогӀа ойла хьайовзийча нах хилла шух. ТӀаккха шуна хаа ма дезара иза тахана хӀора пачхьалкхо и шайн суверенитет олуш долу хӀума дац, и хаза нехан санна лардо-кх цара. Цара массо а хенахь олу-кх тхан юккъехь долу хӀуманна цхьа а юкъе ма гӀерта. Тхан харжамаш белахь, масалан, тхан харжамашна юкъе ма гӀерта. Оха тхаьш къастор ду, тхуна юкъахь правый берш бу, левый берш бу олу цара, тайп-тайпа ойланаш йолу нах бу, партиш ю, оха тхаьш къастор ду. Валлахь, тӀаккха шу чӀогӀа иштта цхьа нохчашах дог лозуш, хӀокху къомах сагатдеш делахь, аша ма бахара вай иштта хӀокху дуьненан керла долу хӀокху хенахь царна вай дӀадаха деза, нохчи бохуш долу и кхетам, и дош, хӀокху керла дуьнен чохь цхьана агӀо нисдала деза вай бохуш хилча, хӀо тӀаккха и хӀума хьан тӀе хӀунда ца лоцу аша тӀаккха, и суверенитет бохуш долу хӀума? Вай ваьш къастор ду вайна, вайна юкъахь дерг. ХӀинцалц а цхьана агӀо къаста а деш, Ӏема Ӏийний вай? Аша и юьйцуш йолу хенаш юкъахь а вовшах керахь дала ма ца деллий вай, цхьана агӀо даьхна-кх вай. Цхьацца кризис хуьлу, хӀума а хуьлу, кризис йоцуш долу къам а цхьа делла къам ду иза. ХӀора къоман юкъахь хуьлу цхьа кризис. И кризисо гойту и къам дийна дуй, цигахь цхьа политический, политикан агӀо цхьа болх дӀабоьду оцу къоман юкъахь. Ойланаш хуьлу тайп-тайпа нехан. Иштта вовшах диста а хуьлуш. ДӀа ма йоьдий и политика, вовшах диста хила йиш ма юй вай. Цундела шу хӀунда гӀерта оцу кадыровера и терминологи а лелаеш, и церан терминаш лелаеш? ХӀунда до аша и къамел? Нагахь санна шаьш церан ойланна тӀехь делахь тӀаккха хьалалайш, то шу царна тӀаккха дерг тхуна билггал хир ду, тхо реза а ду Кадырово деш дерг. Оха тӀе а лоцу. Кадыров вуй тӀаккха тахана нохчийн къам лардеш, нохчийн Ӏадаташ, гӀиллакхаш лардеш вуй иза, шуьга хаьттича? ХӀунда аьлча цо бохург а эцу хаттар юкъахь, цу хьокъехь, цо бохург, аша бохург цхьаьна догӀуш ма дай. Цо къастабо и хьалхара тӀомий, и шолгӀа тӀомий. ТӀаккха иштта шу дӀадахчам, тӀаккха Ельцин бехке а вина, Путин дийди а вина, ма ховш деза вай? И арабизация терминан чисто для искры лелош дац цхьа. Вай къоман юкъахь, ну, разногласия дин юкъахь хир ю, кхидерг хир ду, амма коммунист ю, цхьа светский, ша йолу часть общества признавать еш ма ю, бала ца беза, ца беза, нохчийн къоман юкъахь бу, амма исламофоб шак, ну, цхьанний кепара, мел и коммунист хилча, динан луьйчу стага хьуна, суна луьйчу ца хеза цхьамма вара олуша. Ай нах раскрутить биша, и дуьххьара дӀабуьйлучу хенахь, бацара уьш, цхьана чат чу буьйлуш, микрофон латте бохуш, юха цхьаболчара цхьа опровержение йой, угрожать дой, иза дийр ду, важа дийр ду бохуш, иштта цхьа раскрутить бина, и канала шайн подписчикаш набрать би цара, и цхьаберш вообще хьах ца бичу хенахь, къайлабора долуш ма бай уьш хенан царна. И аьлла бора аса, и нах цхьа актуальный, цхьанний кепара цхьа сторонникаш бац-кх цуьнан. Эцу идеян, цара юьйцучу идеян. Адам, ас буьйцурш, и цхьа динан луьйш нахий, цхьа билггал динан дуьхьал бевлла нах бац ас буьйцурш. Ас буьйцурш шаьш бусулба а бу, шаьш нохчий а бу, амма эцу Ӏарбоша царна чӀогӀа мостагӀалла ду шайн. И Ӏарбоша вай галдохуш лаьтта, вайх Ӏарбой хуьлуш лаьтта бохуш. и кхайкхамаш беш болу нах буй, уьш бу ас буьйцурш. Вукхерца сан дийца хӀума дац, я уьш а бац ас къамеле кхойкхуш, хӀунда аьлча со церан царний дин дийцал, со оццул Ӏилма дац, Ӏарбой мотт а ца хаьа, цара цхьа хӀума хӀокху Тумсос маситтаза билгалдаьккхина, иза цо цхьа хӀума эр ду тӀаккха, суна ма ца хаьа иза Ӏарбой маттахь йиш ду дац, и нах тахана цара беш болу болх, царна дуьхьал беш болу цхьацца вежарш болхиг хьо хьаьжча хьуна го, цара цхьа хӀума хьа а оьций, и хӀума гала а доккхий, хӀокхахь хӀара баха, хӀокхахь хӀара яздина ду олий, хьадахь цара иза юха вежарш хьадоьлла, и хӀума хьа ма диллинехь цигахь кхин тайпа гочдеш хуьлу иза. ТӀаккха эппаш буй го хьуна биттинарг цигахь цара. Цундела церан царний дин дийца таро яц. Германехь волчаьрга вистхилар нисделла сан, именно и вацахь а царна гондахь балахь, цхьа явно динан луьйш болу нах, цхьанна кепара идея продвинуть ялур ца хилча, цхьа болчу дуй. Иштта именно акцент на арабизацию еш, с этой стороны подходить деш болуш, сан хетира суна нах бац, цхьа вовши вахуьйш, цхьа цхьаьна лелаш болуш сан просто хьолар беш явно дӀабохуш бу. Я хӀорш иштта косвенно дац подходить деш болуш сан цхьа. Вовши генара нах бац, валлар сой нах бац шаьш. Шеко яц цу тӀехь дон, шайн бусулба динаца йолу шайн хьагӀ оцу кӀел маскировать йо цара. ДӀабуьйлучу хенахь, цхьа Ӏарбой ца бийр шайна олий, иштта оцу дӀабуьйлу. Юха цул тӀаьхьа жим-жим и хӀума тӀелоцуш нах шайна карабинчул тӀаьхьа гонахьа. Юха цхьа жим шолгӀа вочу цара, юха кхоалгӀа вочу, юха тӀаьхьара дин дуьхьал ле а буьйлу уьш. Амма дон, и цо ша дӀакхайкха даллалц дуй, цунна кийрахь дерг вайна ца хаьа, дон, цундела вай ца баха и цӀе, цо ша бусулба ву. Цо мел баха, вай ца баха, и вац, и бусулба динан ца дуьхьал хӀуманаш и дийца волаваллалц боху ду. Нагахь санна Ӏарбой вай проблема ю, арабизаци вай проблема ю аьлла, и хӀума нахана дан гӀерташ буй уьш? Вскормить дон, эту ерунду. Вот, и ерунда юй дон, иза фейк юй, иза нахана дӀадовзийта хала дац вайн. ХӀунда аьлча вай цхьа арабизацица проблема яц, я Ӏарбошца цкъа дахарехь проблема хилла нах дац вай, амма цара оцу тӀехьа, ну, оцу арабизацин тӀехьа дӀадуьллуш дерг шайн бусулба динаца йолу хьагӀ, ну, йолу мостагӀалла дуй хаьа вайна. Цундела и нахана довзийта, кхайкхадан хала дац иза. И доцу шен бусулба динаца йолу мостагӀалла дӀа а кхайкхош хиъна Ӏаш верг вац цхьа вай къомах волуш. Масала, и накъост, и волуш лаьттача иштта волавелла ма вац иза. Цо и шен бусулба динаца йолу мостагӀалла, шен долу мостагӀалла дона хьулдеш хьадеана цо цхьана шина-кхаа шарахь. Цкъа дона бусулба нахана юкъахь, нохчийн къоман юкъахь вай турпалхой чу кхуьссуш, царах цхьа ша воккхавеш санна, моттарнаш лелош лелла иза, шена аудитори гулъеш. Цунна Басаевс дина къамел чу кхуссура цо, Басаевс бина тӀом чу кхуссура цо, Джовхар верг, кхин верг дона чу а кхуьйсуш, царах воккха а веш. И хӀуманаш леладина. И юха жим-жим Ӏарбошан дона цхьа лий волавелла, и хӀуманаш дӀадоладира цо, юха тӀаьххьара дона хӀинца цо лелош дерг гуш ду-кх вайна. Бусулба динан луьйш ву иза, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, луьйш ву иза, сахьабашан луьй и пайхамар, хӀусамнаношан луьй иза, цо тӀаьхьа де ду-кх цо, хьалха цкъа вай матта иштта къамел деш саг вер ву аьлла дагадогӀур дацара вайн. Цо лелош дерг иштта. Цундела вуьш а бац цунах гена бахана дац. Церан цхьаьна вовшах бетталуш, цхьа чат чохь бистхуьлуш, лелаш буй хаьа вайна уьш. Амма и цхьаберш хӀинца иштта билгал бовла, шаьш билгал багӀаза бу-кх, дӀакхайкхадаза бу-кх уьш, шайн мостагӀалла, шайн динаца йолу хьагӀ дӀакхайкхаза бу цхьаберш, цхьаберша и дӀакхайкхина бу. ДӀакхайкхинчаьрга вай дийца хӀума дац. ДӀакхайкхаза берша дона цаьрга цкъачунна къамел дан мегар ду аьлла хета суна. Жуьгтийн мотт буьйцуш нохчий гиний хьуна аьлча, цхьа видео дагийнера суна. Гуьржийн махкахь дуй цу цхьана нохчичо ша хаьттина аьлла. Аьрмало нохчичуьнга хаьттира ша аьлла, цо хьайн дайшин дин тӀера дӀавалар хӀун ду хьан аьлча, со ца ваьлла, сан дайшин дин тӀера дӀа шу девлира, олу цо, цхьа видео гиний суна. И дайшин дин тӀера дӀавалар бохуш ду хӀума, бусалба нехан багахь хила дезаш дешнаш дац уьш. ХӀунда аьлча уггар хьалха бусалба динан дуьхьал бевллачеран дешнаш хилла уьш. Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал бевлла хилла болу къурайшийн багахь хилла дешнаш ду уьш. Хьайн дайн дин дӀатесна а бохуш, цундела вай лелош дерг вай дайшин дин дац. Вай лелош дерг нийса долу дин ду. Вай дай, нехан дай, цара хӀуъа леладинехь а ду. Нийса дерг шайна хиъначул тӀаьхьа, и нийсо тӀе а лаьцна, чекхдала дезаш ду адам ду. Цундела и хаттар, и дара, бусалба стага иштта хаттар дар нийса дац иза. Иштта нохчий цхьанне гиний те аьлла, цо цхьаммо элира бохуш дуьйцуш ду и, вообще иштта нах байний те цхьанне аьлла, хоьттуш дара, цо аьлларг дац. Вайн тамашийна хета-кх цхьа кхечу тайпана цхьа нохчий гича. Иштта, цундела аьлла боху аса. ХӀокху яздина соьга. Эта проблема намного глубже, чем мы затронули. Масала, цхьана кертара ши ваша хуьлу, воккхаверг мекхаш лелош хуьлу, цуьнан хӀусамнана хуьлу гӀехь дӀакъовлаелла. ТӀаккха жимаверг мелла а дин тӀе гӀерташ хуьлу, цунна доьзал хила ма-безза дӀакъовлабелла хуьлу. Старшему не нравится это, но он открыто не говорит. Но он чувствует, что почти полностью утратил авторитет перед младшим братом. Цо шен мехк цӀан дӀадоккхур дац. Лежимчо бохург тӀеоьцур дац. Так что это непростая тема, бехк ма билла, что так длинно. Мухьаммад, и соьгара жоп оьшуш дешна ахь, я айхьа жоп ло ас? Цигахь цхьа хаттар ма дац иза, Тумсо, шен цхьа комментарий яц цо еш ерг. А, мегар. Вай турпалхой къобалбой, цара Шайх Мансур бойса, хӀара пхи-берш уьш бусалба ма хилла. И хаттар чӀогӀа новкъа ду царна, дон, цара, суна ца хаьа, аса къамел ца дина цаьрца. Амма и йоккха цхьа дилемма ю-кх царна, оцу турпалхошца дерг. ХӀунда аьлча вай ша волу турпалхо вуй, нохчийн къоман турпалхо, уьш ша берш бусалба дин тӀехь, и бусалба дин Нохчийчохь дӀахӀотта гӀерташ, цу тӀехь къахьоьгуш, оцу дин чохь дӀабевлла бу. ХӀокхарна уьш турпалхой бац аьлла, аьтто бац хӀокхеран аьлча, нохчалла бохуш, дон, иштта хьабоху, цхьа а турпалхо ма ца хуьлу вай, нохчаллах дин тӀехь а воцуш, дон, ша керист ву, ша хӀун яа динарг, Один-модин, дон, цхьа хӀуманашна Ӏибадат деш ву ша бохуш, цхьа а турпал дӀакхелхина, иштта цхьа а турпалхо ма вац вай. Цундела и цхьа дилемма хуьлу церан хьахетарехь. Цхьана агӀор дон, и нахана иза даа дан деза церан. Я уьш джахӀилш хилла ала деза церан, я уьш иштта дон цхьа нийса кхетам тӀехь ца хилла ала деза церан, ца хаьа суна цаьрга муха эр ду. Амма и йоккха дилемма ю. Кхин цхьаъ, тайпа ю церан. Кадыровс цхьа хӀоккхул эзар маьждиг дина Нохчийчохь, дон, Кадыров санна бусалба дин леладойтуш. Кхин мила хир ву, дон, цхьа а хилла вац бохуш, цхьа хӀума олу цара. И цхьа арабизаци, бусалба динан дуьхьал болчеран къамел ду иза. Цхьана Кадыровс, дон, яхьъян цхьа гӀишлонаш йина, оцу гӀишлонашна маьждигаш ду аьлла цӀе а тиллина. Оцу чохь цхьа бусалба дин леладо моттийча, и цхьа моттаргӀанаш цара, масала, лелийча, цунах бусалба дин маршо хуьлуш хилча, цунах бусалба дин хуьлуш хилча. Кхетий шу хӀинца оцу, и кеп ма юй цара дӀалелош, шаьш бусалба нах ду, шаьш бусалба динан сагатдеш ду, цундела шаьш маьждигаш до, шаьш бусалба дин дуьйцу дон, шайн молланаш бу, муфтият ю, и кеп ю-кх цара дӀалелош. ТӀаккха и цара лелош йолу кеп къобал а еш, хӀорш бу дон. И боккъала а ду и бах цара. И ду-кх и бусалба дин ду-кх цара лелош дерг. Хьовсал, маьждигаш дина цара хӀунда аьлла оццул эзар. Эзар цхьа хӀунда аьлла бӀе. ТӀаккха дон, бусалба динан цхьа новкъарло еш бац уьш, хӀинца оцара бохург кхара а бах. ТӀаккха шу дукха дахарш, аша и бусалба дин кеп аша шайн тӀеоьцучаллахь, и цара лелош дерг бусалба дин ду, маьждигаш ду, бусалба динан цхьа а проблема яц аша бахахь. ТӀаккха оцу маршонан кеп а ма ю цара иштта дӀалелош. Цара дон хӀинца Кадыровгахь, Кадыровна елла йолу Оьрсийчоьнан маршо шайх Мансуран гӀенахь ца гина ма бах цара. Иза и кепаш ма ю цара дӀалелош. Харжамаш бу бах цара Нохчийчохь. Харжамашкахь дон, харжа а хоржуш, мехкан да хӀоттош ву бах цара. Конституци а ю бах цара вайн махкахь. Оьрсийчоьнца бина барт бу бах, вай ларор долуш, церан паспорташ вай хир долуш, тӀаккха иза хьаэца тӀаккха. Оцу бусалба динан кеп, аша бусалба дин ду аьлла хьаоьцучаллахь, тӀаккха хӀара маршонан кеп а хьаэца аша. ХӀокхунна реза ма дац шу, хӀан-хӀа бах, аша хӀара моттаргӀанаш ю, хӀара нийса дац, хӀара бакъ дац. А дин тӀаккха хьа ма оьцу аша дон, и аьшпаш буьтучаьргара. Дин хьаоьцу аша, дин лелош ду цара олий, а хӀара хьа ца оьцу аша. Оьрсийн кица ду-кх дон. Либо крестик сними, либо штаны надень. Цундела оцунах я хьаэца, а шиъ хьаэца деза аша. ХӀоккхахь дон, хӀорш бакъволуш бу аьлла. Я аша оьцуш дацахь, тӀаккха шу дукха дахарш. И бусалба динан цара лелош йолу моттаргӀанаш ю дон, и кепаш дон, уьш а тӀаккха тӀе ма эца. Дац шу Нохчийчохь бусалба дин леладан ма дезара леладойтуш дац. Леладойтуш далахьара, цаьрца цхьа а мостагӀалла хир ма дацара. И бусалба дин леладан ма дезара леладойтуш доцу дера ма ду, хӀокху 100 шарашкахь хьадогӀуш долу цаьрца мостагӀалла. Оцу КВНщикана ма боьха хьаделла. Салон красоты зударий тӀеюху хӀумаш, юхкуш туьканаш йолу зударшна кхерамаш туьйсуш ву и оцу инста чохь. Суна ца гина хьуна. Цхьа керла видео яьккхина хир ю-кх цо. Хьожур ву со, Дала мукъ лахь. Салам алейкум. ХӀокху эфир запись чугӀусар йолуш ю, YouTube чу ю. Ва алейкум ассалам, ю, Дала мукъ лахь, чугӀусар йолуш ю. Тумсо, оцу Германехь долчуьнца хӀун хилира хьан, ахча хьадирзирий? Иза дӀайоьдучу-кх цаьрца цхьаьна, и кховсам дӀабоьдуш бу. Цара жоп а делла. Шозза юха. Церан цхьа Вера иза там цхьа Министерство экономического развития, цхьа оцу юкъа чу йогӀуш ю-кх церан. Юха цара а, тӀаккха Управление по защите прав потребителей, иза кхин векал ю. Цаьрга а яздина, оцу шиммо жоп делара. Оцу по защите прав йолчара цара, баркалла, яздина шаьш хьовсур бу, толлур ду шаьш аьлла. И жоп делара, вукхара, нийса ду ша дерг хьуна динарг, цхьа ала хӀума дац аьлла, и жоп а делла. Юха Европехь, йолу Европехь, юкъа цхьа ЕС-о дон финансировать еш. Оцу потребителийн бакъонаш ларъеш цхьа. Цаьрга даьхна-кх аса хӀинца гӀуллакх дон. Церан гира вер волуш вац со. Вайга цхьана агӀор и хийца ца лахь а дон, жимма церан дог мийтир ду вай, Дала мукъ лахь. Векал, вай векал уполномоченный. цхьана хӀуманна векал, масала, бакъо ларъярхой векал, уполномоченный по правам человека. Къегаш ю уьш ма йи, хӀан-хӀа, уьш къегаш яц. Нохчийн маттахь хӀун дага ца догӀу суна, чайкаш ю. ГӀаргӀули яц чайка нохчийн маттахь. Суна хаам ца хаьа, оцу олхазарийн шен чӀогӀа дукха цӀераш ю, хӀора олхазарийн шен цӀе ма ю нохчийн маттахь. А вай уьш лелош ца хилар терра, вайна уьш ца хаьа ийцала. Цундела юха ден я еза и цӀераш. Хьовсал, хӀордан къиг ю баха чайка нохчийн маттахь. ХӀордан къиг эр ду-кх вай цунах, Дала мукъ лахь, хӀинца и дош ден дар сайн тӀе леци-кх ас. ХӀордан къигаш ю, уьш чӀогӀа сий долуш олхазарш ду хьуна. Дела, уьш чӀогӀа эхь ца хеташ. Нохчийн маттахь и дош а, иза наглый дош дан а дац нохчийн маттахь. Оцунна иштта, и цунна чулацам бац оцу дешан, наглый. Сий доцу. Дош хила дезара нохчийн маттахь. Сий доцу, наглый ду дера. ХӀан-хӀа, сий доцуш иза наглый бохург дац. Сий доцуш, иза ши дош ма дуй, и сий доцуш. Да, бессовестный бохург сий доцуш, ну, дословный перевод. Амма вай и сий доцуш, цхьа, муха леладо вай иза? Сий доцуш саг вара иза аьлча, цхьа, гӀазкхийн маттахь муха эр ду иза? Токсичный человек. Цхьа иштта стагах олу, сий доцуш, амма наглый, цунна доцуш дац иза. Вай дош дан а дац, и наглый дош дан а дац вай нохчийн маттахь. Амма и оьшуш аьлла хета суна, хӀунда аьлча цо чӀогӀа стаг, цунна и описание яц, цунна чӀогӀа ма йой цо. Хьо цӀера ваьллачу хенахь дуьйна хьо некъахо лоруш, ахь ламаз тӀе а оьзна деш хиллехь, мархин бутт ца кхобуш Ӏай хьо? Я некъахочунна тӀера довлуш долу, мел долу хӀума лар ца до ахь? ХӀан-хӀа, марха ца кхобуш ца Ӏа, хӀунда аьлча марха хьан ца кхаба йиш елахь а, амма юха тӀекхаба ма деза хьан иза. Хьуна тӀера ма ца долу иза, некъахочунна ца кхаба йиш ю, амма юха ша цӀа вирзинчул тӀаьхьа тӀекхаба ма деза цо, тӀера долуш дац иза цунна обязанность. ДӀа ца йолу. Масала, ламаза дац дина дина долу ламаз юха тӀедан ма ца деза некъахочунна. Иза Дала иштта атта дина цунна. ТӀаккха мархаца дерг иза Дала атта дина цунна, ца кхаба бакъо яла оцу хенахь. Амма юха ша цӀа вирзинчул тӀаьхьа тӀекхаба тӀехь ду-кх цунна. Цундела ас ца кхобуш ца дуьту, но мархаш ас кхобу. Шен хенахь, амма дукхох долу, кхидолу хӀуманаш, масала, рузба тӀехь ца хилар, ламаз дон дац дара суна хьайн тӀе оза йиш хилар, кхин хӀун ду цигахь дон. Иштта долу некъахочун йолу аттонаш ю дон, уьш ас лелайо-кх. Тумсо, наглый нохчийн маттахь эхь дайна лела, сийсазалла. Ахь юьйцурш цхьа синонимаш, оцунна цхьа мел уллера хӀуманаш боху ахь, муха ала мегар ду, амма ахь хӀинца аьлларг и наглый, цунна гоч ма дац и. Масала, эхь дайна лела бохург, иза наглый дац. Эхь дайна лелар потерял стыд бохург ду. Сийсазалла бохург, иза уллехь а дац тхуна наглый. Вай дац шуна, нохчийн маттахь и дош дан а дац. Наглый аьлла дош дац вай. Иза суна ца, и хьаьнца доьзна хилла вай, и дош ца хилар. Вайна юкъахь иштта нах боцуш ца Ӏийна вай. И царах ала ца лууш Ӏийначунах тера ду-кх вай дай тхо. КӀаьди, Базаш тӀехула дан ца мега, маьхьсеш хила еза бохуш олу цхьаболчара, цундела хоьттур аса. Кхийтира со иза. Вайн юкъахь даьржина дара и хӀума, масхьа маьхьсеш тӀехула бен дан мегар дац бохуш. ТӀаккха и бакъдерг дийцича, юха цхьа вай галдаьккхина хӀума дац, вай бидӀат аьлла хӀума дац иза, цхьа Ӏеламчу нахана юкъахь цхьа къовсамаш болуш тема иза, цундела вай хьаэца иза, цхьана Ӏеламчу нахера. Вай бохург ду, вай цӀахь дукхох даьржина долу хӀума дуй, оцу юкъахь хилла и, цундела вай цӀахь чӀогӀа схьа ца дезара-кх и базаш, кӀади базаш тӀехула масхьа дар. Амма ас и гӀуллакх талла а теллина, суна цигахь карийнарг хӀун дара, и масхьа кӀади базаш бах ахь, хӀуъа кога тӀе, хӀуъа ялахь, мача хуьлийла иза, лекха мача хуьлийла иза, я сандали санна мача, хӀуъа и ялахь, цу тӀехула масхьа дан йиш хилар. И карийра суна, со цу тӀехь дог сецира сан. Вуьшта ма цхьацца, масала, вай динехь цхьадолу мазхӀабехь сужуд къобал ца хуьлу ахь, хӀинца, масала, хьан пес юй, иза охьатеттина хилча, хьан хьажа ду. И хьан хьажаний, ахь корта тухуш сужуд деш йолчу меттиганий юккъехь нагахь санна пес хилча, я меш яц, меш хилча, иза а дӀаяьккхийша, хьан чӀор оцунна тӀеохьадала дезаш, иштта дог-ойла йолуш а бу, масала, цхьаболу нах. Суна сайн жизни первый раз хазаш дешнаш ду кху, оцу гроб боху. И яц цо хьакхийсина. Оцу ИИ-н нохчийн мотт ца хаьа, шена хаа моьттуш, цхьаммо Ӏуьйранчунах тера ду иза. Я ChatGPT, я цхьанний ца хаьа царна нохчийн мотт. Да, это лишний раз доказывает, самообучаемый яц уьш. То есть непосредственно алгоритм ю царна закладывать еш. Самообучаемый яла, он изучил бы этот язык по тому материалу, который есть вообще в глобальной сети. Делахь, суна хетарехь, самообучаемым ю иза, амма и нохчийн мотт Ӏамабан оцу сеть чохь кӀезиг хӀума ду-кх, кхетий, источникаш чӀогӀа кӀезиг ю-кх. Цундела ца Ӏема цунна иза. Амма хьаьркал охьайолуш йоцу базаш ца мега. Иза иштта дог-ойла ерш бу. Масала, суна карийнарг хӀун ду, цхьа а хӀокхул хьалаяьллий, вахьаяьллий, иштта къевлан хиларий, естан хиларий, цхьа а проблема цу тӀехь ца хилар, иза дара-кх суна карийнарг. Дала бусулба нахана атта деш ду иза. И масхьа дар магийна-кх. А чолк хилча, хӀун дан деза, ободок тӀе юха еза ламаз деш. Ну, хӀинца оцу дог-ойлан тӀехь болчара и эр ду-кх, цхьана агӀор меш хьалахьакха, дӀахьакха. ДагадогӀу шуна, Нохчийчохь хӀара бежанийн муфти валале, цул хьалха бакъдерг дийцича, кхулбаш кхин гена вахана, Ӏилманца вацара иза, Мирзаев бохуш вара-кх Султан. Оцу Мирзаевс цхьана дийнахь оцу доккха маьждиг чохь нисвелла со, Мирзаев веара цу чу. Цо элира-кх иза: кегий нах шайн иштта хьажа тӀера, пес хӀума хьалататталаш, иштта месаш дӀаяхалаш, шу ламазаш къобал хир дац шуна, сужуд къобал хир дац шуна шу аьлла. То есть цу дог-ойлан тӀехь вара-кх и Мирзаев. Юха цу хенахь цунах, цо аьллачунах цецваьлла, цхьа жимма таллам бу гулбелла суна карийра-кх и, цхьадолу мазхӀабашкахь и оцу ойлан тӀехь нах хилли. Оцу Аптих лаьцна хӀун эр дара, «Извинись, Макс Димич» бохуш, лох ролик йина цо. Ас цхьа видео яьккхина ас тахана. Цунах лаьцна. ДӀачугӀузур ю ас, Дала мукъ лахь. Цо нохчийн мотт Ӏамийнарг Кадыров ву. Цунах ца кхета. Я вукхо бохучух ца. И нохчийн мотт. Оцу иза дон Кадыровгара Ӏамийна боху, иштта галдаьлла хьал дон. Как ты думаешь, Даудов, Делимханов и прочие приближённые втайне друг от друга собирают свой круг, чтобы на всякий случай, чтоб с ними были свои люди, как раньше кадыровцы, ямадаевцы и прочие группировки, претендующие на власть? Дела, хӀора ду-кх, валлаху аӀлам. Суна ца хаьа, цунах лаьцна информаци сан яц, ца хуу ас дуьйцур дац. Суна хьо для Ютуба не совсем актуальный формат еш ву аьлла хета, с контентом про путешествия, рилсы для инсты, круто бы залетели с такой темой. ХӀун дийр ду, со инстан со ца веза. Цара суна блок йо. Цундела вай YouTube чохь йоккха вайна езаш йолу контент. Вайн лаахь пляжный мыслиш йо, вайн лаахь путешествие йо. Лаахь Алаудинов дивничхьа во. Тумсо, нохчийн мотт ца хаьа элира-кх ахь. ХӀаъ, элира. ХӀара ерриг хезарий сан, я хецабелар те яра пӀелг? Хецабелар хьуна, дӀаволавелар хьо, ца хаьа элира-кх ахь аьлла, цул тӀаьхьа хезаш вац хьо. А, всё. Эц WhatsApp чохь цхьа АИ аьлла яьккхина тоже юкъ цу чохь. Цу чохь нохчаша алсамо язйо дара, гӀоле Ӏаьмчух тера ду цунна мотт ахь цу чохь язйича, дика иштта мел хаьа цхьа тест еш, хӀума дича, гӀоле жоьпаш ло цо ахь дуьйцург, кхетий кхеташ хуьлу-кх цо. ХӀа, иштта оцу гугловский наг яц дон, цунах хаа декхар ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча Google Translate чохь нохчийн маттана гоч ма дой. И гугловский наг ца лелийна ас дон. Цу чохь хьаьжча хуур дара. Так, оцу ЧГТРК тӀера Чингизе хабар дӀатохахьара ахь, и Ичкерин деана долу 2 шо 4 бутт, 20 шо хилча санна, и нах чу кхойкхуш, церан барт бацара, уьш нах бацара бохуш, и дес къамелаш ма де алахьара ахь, гӀалато йо, барт хуьлу, гӀалато йо, барт хуьлу, хан яцара 2 шо 4 бутт. Дела, вай дӀааьлча, и сесар волуш волахьара, эр дара вай иза ца ваша. Иза шен болх беш ву. ХӀунда аьлча оцу балхо, оцу и эш боттаро дон, и харцдерг дийцаро, и доьшуш дуй дон, иза хуьлуьйту цунна. Цундела и ца дийцича, и ца волу хьуна. Цо и къамел вайша мел дукха кхайкхамаш бар дийр долуш ду хьуна. ТӀаккха муьлххачу хенахь цига бала бан цунна нах а хир бу хьуна. Оцу къамелана тӀе а товш, иштта дара иза. Ша санна чӀогӀа стаг цу хенахь ван а вацара бохуш, Хьамбиев хир ву, еш бечу. Амма хьекъал долчу нахана иштта, хьекъал долу нах иштта кхеташ ма буй цунах. Цу хенахь Ӏийнарш, лелларш, царна дукха дика хаьа. Амма гой шуна хӀинца, муьлхха болу эшпаш хьо охьахиъна, харцдерг бен ца дуьйцуш, хьо и эшботта хьо волахь, хьан эшпаше ладогӀар долуш нах хьуна чӀогӀа кӀезиг карор бу-кх карабахь. Цундела оцу эшпашна хӀун дан деза, цхьа жимма Бакъдерг олуш оцу юкъахь, алсам эшпаш санна и тӀе а тадеш, иштта дийца деза иза. Смешивать дуй, ну, ийда деза и. Харцдерг оцу бакъдолу хӀуманца. Цундела цара хӀун до? Цу хенахь бакъвала лелла долу вайна юкъахь цхьацца долу вон хӀуманаш, цхьа преступленеш, нах идабар, масала, цхьа вовшийн юкъахь барт ца хилар, юкъе барт ца хиларо вовшийн йина яйтина йолу Ӏиттарш, я яйтина йолу цхьацца харцонаш, и хӀуманаш хьа а луьйцуш, уьш оцу тӀе дона, шорта тӀе эшпаш буьттуш, уьш дона цхьа деста а деш дуьйцу цара. Уьш боцучара хьан деш хӀума ду шуна, вай хьалха хӀара чат вай дӀайолучу хенахь вай хьан хиндинарш барий, арабизация яй, иза важий бохуш цара, хьо цаьрга ладугӀу вевча, бакъвала а вайн юкъахь йолу цхьацца проблема аййо-кх цара. Хьо цхьадолу хӀуманца дона, хьо реза хуьлу, бакъ ю хӀара, иза бакъвала долуш ду вайн юкъахь. Масала, цхьа радикализация цо хьахечу хенахь, и цо далош долу масалш бакъвала вайн юкъахь кара ма дой вайна. Иштта и радикализироваться дина цхьаболу дона галбевлла нах, цхьацца фанатикаш вайн юкъахь бан ма бу. Ткъа цара хӀун до, ну, и цхьа жимма долу бакъдерг хьаоьций, цу тӀе алсам тӀе эшпаш буьттий, я цунна интерпретаци юй, шайна луучу агӀор санна дӀа а юьгий харцонна тӀе. ХӀинца, масала, Мухьаммад сан далира иза, радикализаци, арабизаци цунах синонима а йина, юха иза цхьаъ ду, ну, иза шадерг вониг ду иза аьлла. Масала, хотя и арабизаци цхьаъ далахь, и проблема вайн юкъахь яц, шолгӀа далахь а дона, бакъвала радикализацица вайн юкъахь проблемаш йолуш ю, иштта болу нах бу, амма церан проблема арабизаци яц. Уьш радикалаш царах хилара, иза Ӏарбошца доьзна дац. Доцца дийцича, и эшпаша бакъдерг ца дуьйцуш дона, ша эшпаш ца ботта ло дона, а боьттича цхьа тӀаьхье ца гӀо оцу хӀуманна. Цундела хьан жимма иштта бакъдерг дуьйцуш ботта беза иза. Нохчийчохь 200 сов оьрси ву хьадийцарехь, тӀаккха и Ермолов полк е бохуш. Апти ву жим-жим леш, гӀаш салти ву. Дерзуш нохчий ги доьрзуш ду и русня чохь дерг. Оццул шайна лояльни боллушехь нохчий. Ткъа даьлчи вай царна мегаш доций гуш ду-кх. Жимма ца кхийти со кхунах бакъдерг дийцича. Оцу лайфхакаш хо ца дира суна, куьзга цӀанош хи чу цхьа жима ваниш йоьттинера ас. Куьзгаш гӀолехь цӀандалар бен, кхин хийцам бацара, доккха адамаш ша ма-хиллара гулло. И хӀинца дӀаяхана важа оьрсийн маттахь хилла чат чохь язйира моьттуш ву-кх со и хӀума. И ас цу чу йоьттинарг нийсаниг юй теша со ваша, ну, ваниш аьлча, мелла шеквели со. Нагахь санна хӀумаш юьтуш оцу машинки чу дона тӀетухуш йолу ополаскиватель. Иза ялахь, тӀаккха и хийца а хийций, ахь йоьттинарг ца юьтуш, кхинарг йоттахь. Масала, ас иза Ленор олуш ерг, иза эцна, и ю ас цу чу юьтуш, цул хьалха цхьа Комфорт олуш ерг яра ас, цо чӀогӀа дика результат йора. Мичара карийнера хьуна лайфхак бан? Сан оцу куьзганца проблема яра-кх. ХӀунда аьлча некъ, дукха некъ бо. Дан новкъахь некъ бечунна хаьа дона иза, мел чӀогӀа ладаме ду. ТӀаккха цхьацца лайфхакаш лоьхура-кх ас дона цунна. Дика хиннарг дан цхьацца чу нисвеллачу меттехь дона ас туьканашкахь. Цхьацца хӀума оьцура, оцу чу тухура. Юха иштта лайфхакаш лоьхуш санна, видео тӀе нисвелла цхьана накъосто и хьахаеш хезнера суна. ТӀаккха аса масийтта и чу юттуш йолу и хӀума а эцна, и жидкость. ТӀаккха цхьана чу туьканахь эцна йолу и цу тӀе тухуш йолу хӀума йоьттинера, вукхунна чу и ополаскиватель йоьттинера иштта. ТӀаккха цхьаъ муха ю хьожуш юха, и дӀа чекхъяьлча важа муха ю хьожуш, иштта нийсо йира-кх суна оцунна. И карийра-кх суна чӀогӀа дика результат еш. Тумса, воск ца хуьлу шу Швецехь мойкашкахь? Хуьлу воск, тухуш ду. Амма нагахь санна куьзган цо гӀо ца до хьан бохург дала ца до хьуна. Куьзган цо гӀо ца до. Оцу куьзган хьуна бо, иза цхьа хӀума ца карийра суна гӀо деш, и ополаскиватель йоцург. Цу ополаскиватель ду шен минусаш. Цуьнан минус хӀун ду? Иза юха, и цӀан, оцу дворнико цӀанйинчу меттехь цӀена хуьлу хьан, амма и важа меттиг ю, дворнико ца лоцург. Цу тӀехь и цхьа, масала, ахь чу тухуш йолу ополаскиватель боссе хьаьжжина ма хуьлу оцу хино и бос дӀалоцу-кх. Юха и кӀай елахь нагахь санна, оцу дворнико ца лоцучу меттехь цхьа кӀай разводаш хуьлу хьан. Иза цхьа можа елахь я сийна елахь дона, оцунна басехь и разводаш хуьлу хьан оцу тӀехь. Бех чӀогӀа ло. И минус ду дона. Амма вуьшта тӀехь хи ца сацар, дика цӀанъяр, оцу тӀехь чӀогӀа дика болх бо цо. ДӀавала, ахьа онда болх бина хилла тхуна и хьадийца, вай хилла дера ас, даима бу онда болх дона. Хаза хьожа йогӀий вала бо вайх? ЙогӀу, хаза хьожа йогӀу. Йиттина йолу хӀуманашах санна. Люлин чу йотта мегар дара теша бах. Дела, люлин чу хӀинца ма хӀуъ йотта ахь. ХӀусам гӀоле хир йолчунах тера ца хета. Тумсо, чӀогӀа синкъоме даьлла, оцу воскал гӀоле гӀо до ахь бахахь, ахь хӀун лело элира ахь? Юха хьахор дарий ахь? Дера хьахор ду-кх, хи дуй, масала, хи хьо лелош валахь, я важа жидкость хьо леладеш валахь, башхалла яц, оцу чу хӀуманаш юьтуш, хӀуманаш йиттина яьллачул тӀаьхьа тухуш йолу ополаскиватель юй машинки чу. Цунна Ленор олуш ерг яра вай цӀахь яржина, хӀинца со мила гӀонаг ю. Иза хӀун ю, шу кхийтина дуьйцуш ду шуна ас дона. Иза хӀуманаш юьтуш порошок яц шуна иза. Оцу и порошок царна шайла и хӀуманаш йиттина яьллачул тӀаьхьа дона, цхьа отсек ю-кх оцу машинки чохь дона, цу чу ополаскиватель юттуш. Юха цунна цо хӀуманаш тӀера и порошоком дӀаяьккхинчул тӀаьхьа юха иза дона чу озий, цу хӀуманах хаза хьожа йогӀур йолуш, и кӀеда хир йолуш дона, цхьа хӀума доккху цо, цхьа эффект ло-кх оцу хӀумано, оцу ополаскиватело. ТӀе ю шуна ас юьйцург. Иза, масала, ас муха и 2 литр хин тӀе, 4 литр хи тӀе и цхьа пробка туху ас. Вуьшта и дозировка дона шаьш хьовса мегар ду шуна, шайн гӀоле хетарг. И юкъа доцца дийша ас лелош ерг. Ас хӀинца лелош дерг хи ду, жидкость яц. Хи тӀе дона иза, 4 литр тӀе цхьа пробка ополаскиватель туху. Цо цхьа тамашийна дика эффект ло-кх цо. Алла реза хуьлда. Амин, массарна хуьлда. Кондиционер олу цунах бах. Ала олуш хила там бу, суна ца хаьа. Оцу тхо долчу ополаскиватель олу, цӀахь волуша суна дагамел йолу ополаскиватель олура цунах. Вуьшта цунна бокъо йолу цӀе дона, я кхин а лелаш йолу цӀе кондиционер хила там бу. Шайн чуьра зудчуьнга, нене, йишига хатта ала, и хӀун ю. У тебя тут мужчина, который не особо шарит, что для стирки что-то использует помимо машины. Хьан са ма гатде ахь хӀинца, боьрша нахана дукха дика хаьа хьуна машинка лело. Салам алейкум ва рахматуллах. Дицлур ван хила лело деза и разбавлять еш. Ва алейкум салам ва рахматуллах ва баракатух. Ас ца леладо дистиллированный хи. Ас кран кӀелара хи леладо. Со чӀогӀа реза ву цо еш йолу эффектана. ХӀинца ахь лелош йолу ополаскивателан реклама чу дара теша? Цара сом лахь реклама йийр ю. Хьалха Хьусен хуьлура оха группи чохь, я цхьаьна ник яра иштта. Мо бара со шу гӀана? Джамбетов хуьлура те оха чохь, я цхьаьна ник яра те иштта яздина? Хьалха дӀаяханча чохь наггахь цхьа мелькать дора цо чохь. И вацара те? Делахь, суна ца хаьа. Цхьана ник хила мегаш а ю иза. Ша чуваьлла хила мегаш а вуй. Ну, вист хилла ма вац иза оха чохь. Тумсо Абдулхаким Ажиев интервью хьажий хьо, кхин цхьа голосовой чат яра цуьнан, хӀа, ца хьаьжна. Суна ца гина ван иза вообще. Хьалха цхьа къамел ца хиллера шу Жамбетов Миретов. Иза голосовой вуй, сообщение яра кхуьш оцу комментарийш чу. Ажиев тӀехьа къамел. Ас ла ца доьгӀна шуна, Али, суна ца хаьа цо мичахь дина къамел. Ас ладоьгӀна дац. Салам, аша бусалба. Тумсо, провокационный вопрос дала мегаш дуй вайга? Делера салам аша хуьлда. Дела дукха хьайна лууш долу хаттар де. И хаттар далуш йо, хаттар дина верца, хаттар дара сайга, Тумсо. ХӀа, цо дечунах тера дац, хаттар де. Салам алейкум, йо, Тумсо. Хаттара, хӀинца и хӀора тобанаша юкъа барт ца хилар, и новкъо хӀун новкъо ю, барт ца хилар? Муьлхха тобан бах хьаьжча ас билггал дохка дара иза. Вешта цхьа обобщённо хьуна жоп дезахь, иза цхьана хӀуманна тӀехь цхьа барт ца хилар ду-кх иза. Цхьана тобано шен цхьа идеологи хьаоьцу я, дона, цхьа политикан хуьлийла иза, я дин тӀехь хуьлийла, я цхьана хӀуманна тӀехь шайн кхетам хуьлу церан, оцу кхетам тӀера царна юхабовла ца лаьа, масала, цу кхетам тӀе вайна даккха ца лаьа. ТӀаккха иштта цхьацца къийсамаш хуьлу, барт ца хуьлу. ХӀинца, масала, цхьаберш правительствено бу бохуш бу, дӀасакъаьстина бу-кх доццуьйтуш, ма-аллара, ца кхетамаш. И, хӀинца и цхьа личный амбицеш дӀа а яьхна, хӀинца и барт бан аьтто бан буй хьан ойланца? Личный амбицеш йолчу меттехь хӀума бу, личный амбицеш нагахь санна дӀаяхахь. Амма дукхах йолу меттигашкахь амбици йоцург а цхьацца идеологица, политикан кхетамаца хуьлу цигахь цхьацца хӀуманаш дай. Цундела барт хир бу аьлла меттиг яц цигахь. Ас, масала, ойла йина яра хӀинца. ХӀинца кхуза Европа йолу диаспораш балараш, Турция болу диаспораш балараш, царна совет дина, сан вовшахкхетта, юкъа барт бина, как одна единая сила, болх бича, дика результат хир яра хета суна. Делахь, хӀун болх хьаьжна ду-кх и? ХӀун болх деза цӀа чунна мел чӀогӀа вовшах кхетча, бийр болх. И вовшах кхетар иза-м дика ду иза, шеко яц аса, цхьа вон долуш ца бахьана аса. Амма и вовшах кхетча цхьа хӀума дийр дара боху, и вовшах ца кхетча далуш хӀуманаш ду уьш. Уьш далуш хилча дуй. Иштта-м хӀора тоба ю аьлла, цхьа билгалъяьлла йолу, билгалбевлла болу нах, цара цхьацца белхаш лело ма бой. Оцу шайн белхаш тӀехь цхьацца кхиамаш боху цара, цхьаболчара ца бало уьш, амма дӀагӀерта-кх шен цхьа белхаш бан гӀерта-кх нах. Вовшах кхетча изза доцург кхин цул совдаьлла хӀума хир дацара шуна цигахь. ХӀунда аьлча тахана вай йолу таронаш чӀогӀа кӀезиг ю. Вай цхьа болх бан, ну, цхьа площадка хӀума чӀогӀа кӀезиг ю вай. ХӀинца, масала, пример яьлла-кх вай, барт бина, вовшах кхетта, дегабаамаш шаьш дӀа а даьхна, политика лело езаш ю, политика лело, дин хьехарш деш ю, дин хьехарш де, вай нохчийн къоман маршо некъ лаха аьлла. Иштта болх бича дуй, дика результат хир яра хета суна доцца дийцича. Дела, иштта дала делча-м, гӀуллакх хир дац, политика лелош берш буй. Царна, иштта царна бӀостанехьа болх ма хуьлу, вукху дин леладечара кхайкхош берг. ХӀунда аьлча вукхара лелош йолу политика оцу дин дуьхьал нисло. ТӀаккха царна юкъахь барт ца хуьлу. ДӀа ца дуьйду вай и гӀуллакх. Вайн юкъахь чӀогӀа бес-бесара кхетамаш болуш, дин тӀехь, политика тӀехь нах бу. Цундела, цунах хьалха хӀинца вайна, вай дуьххьара съезд йина хан яра и, дон, цхьа нохчийн къам бакъволу цхьа барт хилла, цхьа хаза дӀахӀоьттинера кхин, дон, и кеп ю. И иштта, и тахана, дон, и санна долу хӀуманца вайна юха а иза деза вайна. ХӀунда аьлча вай дагахь ду и, иштта оцу тӀе даккха лаьа вайна. Амма оцу тӀе вай хӀокху герга йолчу заман чохь вай поколеница вай догӀур долуш дац. ХӀунда аьлча вайна юкъахь хилла долу хӀуманаш дуй, дон, и девнаш, и къийсамаш, и йина йолу весаш, и нах йина йолу ямартлонаш, и цара гучубаьхна болу шайн галбевлла болу кхетамаш, и ша долу хӀума, дон, йоккха бэкграунд ю иза. ТӀаккха цу хенахь дацара и хӀума дуй, цу хенахь цхьа хӀинца хьадаьстина жайна санна, дон, кел кехат санна, иштта хӀума дара и. Юха цул тӀаьхьа кхин, и хиллачул тӀаьхьа, дон, нисса ши-кхо бутт балале, юха дохо ма дуьйгӀира иза, дон, дуьхьал бевларш, тобанашка декъадалар, оппозици ялар, иза цу хенахь дӀа ма доладелара и. Цундела и тахана хӀинца и сурт вайга юха хӀотталур дац. Цхьа барт, цхьа нехан, дон, цхьа шина-кхаа тобан ма барт хилла, дон. Цара цхьа момент яьлча боху ду сан, хӀинца-м царна юкъа барт хилча, церан дан хӀума дац, амма цхьа момент яьлча меттехь иштта царна юкъа цхьа барт хилла, цхьа хӀума хила кхиберш, дон, хӀа, мегар ду аьлла, тхо шуна реза дацахь а, амма шун новкъарло йийр яц оха аьлла, цхьа иштта кеп ца хилла дуй. Вуьшта цхьа ша мел верг вовшийн къинтӀера а ваьлла, мара а кхетта, дон, иштта цунах гӀуллакх хир ду аьлла ца хета суна. ХӀинца и цхьа барт бен ван ца лууш вац, барт беш адам дац и санна дерг. ХӀунда аьлча барт беш верг цхьа агӀора, цхьа, муха, диалог леха, цхьа барте ван хьожур вара. Иштта хӀумаш ду-кх хӀинца доьдуш дерг вайчарна юкъахь. Барт тӀе вала ца лаьа цхьаммо эр дац, ала ца олу. Массара а шайн барт тӀе баккха лаьа олу, амма царна и барт муха беза? Шаьш бохучунна тӀехь. Шайна тӀе баккхийта лаьа-кх доху. Шайн барт тӀе, шайн условияш царна. Цундела ца хуьлу цунах. Иштта ахьа ма бохура дона, шена барт ца беза аьлла, саго дӀакхайкхийча, тӀаккха ма хир ма вара иза. ЮьстагӀ ваккха. Ца кхайкхадо-кх иза иштта. И бохург ду-кх со, барт ца безаш берш бу-кх уьш, бан ца лууш берш. И гой хьуна хӀинца цара и барт тӀе вала ца лууш верг билгалваьккхина, дӀаваьккхичхьана барт хир бара вай олу, амма именно оцу тӀехь хуьлуш ма бац и барт. То есть и дӀаваккха, хӀара бартана дуьхьал, хӀара стаг бахьанехь, масала, вайна юкъахь хуьлуш бац, хӀара стаг дӀа юьстах ваккхийта аьлча, оцу стагах тасало, цуьнца берш. ТӀаккха и ша а ца хуьлу дӀавала дона реза. Юха и дӀаваккха бохуш ша мел верг дона, ФСБ белхало, агент дӀакхайкхо. Кхетий, иштта дӀадоьду-кх иза. Ахьа ма бохура, иштта хилча, атта ма дара иза. Шеко йоцуш ца дала ма-кх иза иштта. Тумса ма тишлуш ду иза гӀазкхи хьал, экономика чу юзуш, чунах тера ду. ХӀинца предприятеш директорш белхалошна дӀадала алап доцуш, дуккха билгалонаш ю хьагуш, бехк ма биллахь, гӀалаташ яздеш хиларна. Делахь и гӀазкхи экономика ваӀ юзуш ю, дӀаюзуш ю бохуш, кхо шо хан ю. И ваӀ йоьжна ца йолуш. Цундела суна зама ца луш. Цкъачунна экономика ваӀ йоьжна яц церан. Цкъачунна оцу тӀамаца дика ларош а бу уьш. Мобилизаци кхайкха а ца езаш дона. Набахтехь мел верг дӀа чу хаьхкина цига ваьлла, Северный Кореера эскар Ӏа тӀедеттина. Цундела цкъачунна ларош бу аьлла хета суна уьш. Российская экономика, церан ставка на войну. Юкъера вели моьтту суна. Цу скандинавский махкашкахь машенаш кӀезиг хуьлу, некъашкахь пробкаш ца хуьлу, час пик тӀенисвелча бохуш хезнера суна, бакъ дуй иза? Бакъ дац хьуна. ЧӀогӀа хуьлу гӀаланашкахь пробкаш хуьлу. Стокгольм, масала, Ӏуьйранна Стокгольм чу воьдуш чӀогӀа яккхий пробкаш хуьлу. Сарахь Стокгольмера араволуш яккхий пробкаш хуьлу. Муьлхха йолу гӀалахь хуьлуш ду иза. Цхьа хан юха, цхьа хӀокхара кхуза Ӏедало а теори Ӏамийчу хенахь а хьоьга хьахош ду иза. Кхоъ даьллачул тӀаьхьа, кхоъ ани, пхи ани юкъахь дара моьтту суна оцу хенахь, тӀаккха Ӏуьйранна 7 даьлла, 7 ани, 9 ани юкъахь оцу хенаш чохь ду, аьтту балахь машенашкахь ара ма бовла, велосипедехь я гӀаш ду, автобусехь а. ДӀасахь вон бохуш дуьйцу иза ду, цундела хуьлу. Пробкаш чӀогӀа яккхий хуьлу. Машенаш хӀума кӀезиг яц. Пробкаш йоцуш меттиг бан а ма бац яккхий гӀаланашкахь. Суна хӀун яра и Малайзин уллехь йолу и город, страна, субханалла, и ца ло суна. Сингапур. Сингапур, Сингапур. Оцу Сингапурехь ца хуьлу олуш хезна суна. Цара цхьа шайн гӀала еш лаьттачохь цхьа хӀун яздина. По фэншую, цхьа инь-янь, цхьа, короче, иштта йина цара, цхьа перекрёсток йоцуш. Цхьа чӀогӀа хьекъалца йина цара, цундела церан цигахь прокуш хила ца хуьлу бохуш, иштта юьйцуш санна, тӀенисвелла со YouTube чохь. Тумсо, кхеран, хӀинца Германехь хуьлу хьуна жимма гӀаланаш яц, 2 сахьт, 3 сахьт лаьцна пробкаш. ХӀан, кхеран некъаш дац, дукха дуьту ду кхеран. Жимма шуьйра даларе, хотя бы, чтоб мало было пробок. Германехь амма пробкаш автобанаш тӀехь ма хуьлу. Германи им сийна цӀе ма ю. ХӀокху скандинавский пачхьалкхехь хьуна цкъа гур доцуш хӀуманаш хуьлу цигахь. Германи чӀогӀа хала пачхьалкх ю, дийнахь дӀасахьа ваха. Къаьсттина церан. Гой шуна, Германи хӀокху Европехь цхьа уникальный пачхьалкх ю. ХӀунда аьлча ша йолу пачхьалкхаш мо ю, церан цхьа структура яц. Цхьаъ, шиъ, кхоъ гӀала, йоккха гӀала хуьлу оцу махкахь. Йиснарш цхьа кегий гӀаланаш, ярташ, иштта ю-кх ша йолу пачхьалкх. Масала, хӀара Швеци хьаоьцу вай, ну, Швецехь Стокгольм, Гётебург, цу ю, ну, Упсала, Мальмо, иштта мелла эккхий, и гӀаланаш ю. КхидӀа а цхьа кегий гӀаланаш, ну, Вестерос более-менее йоккха. Доссийча цхьа несколько главных городов оцу гӀаланашкахь дон, аэропорт я кхин я дон цхьа транспортный узлаш яц, уьш хуьлу оцу гӀаланашкахь. А кхин йолу меттигаш цхьа паргӀат кегий гӀаланаш, ярташ хуьлу. Бельги хьаоьцу вай, Бельгехь. Брюссель, Антверпен, Льеж, кхидӀа а цхьа кегий гӀаланаш ю. Голландехь Амстердам, Роттердам, всё. Ну, Эйндховен, всё. ДӀадели. А Германехь хӀора гӀала аьлча санна, инзаре йоккха гӀала ю-кх, мегаполис ю-кх цигахь, муьлхха йолу гӀала. Шен аэропорт, шен ша йолу транспортный узел йолуш. Причём и гӀаланаш, уьш ул-уллехь хилча хуьлу-кх и хӀора гӀала дон, ша цхьа пачхьалкх йолуш санна ю-кх церан. Масала, Кёльний, Эссений, Дюссельдорфий, Франкфурт-на-Майне, иштта гена яц-кх уьш вовшийн ул-уллехь, Дортмундий. Амма и хӀора гӀала ша цхьа дийнан пачхьалкх йолуш санна, оццул йоккха гӀала ю иза. Оццул дукха адам хуьлу оцу гӀала чохь. Цундела оцу ша цхьа йоккха чӀогӀа экономика а ма ю и Германи, ну, чӀогӀа дукха машенаш ю цигахь. Цундела цигахь и пробкаш, трафик чӀогӀа хуьлу. Вестерос, аха, Вестерос олуш гӀала ю кхузахь. Оцу «Игра престолов» чохь хилла йолу столица яц иза хӀокху меттехь. Швецехь гӀала ю-кх. В эту жару хӀумаш ягош нах бу вайн Нохчийчохь. Кхайкхам бе нахе, чтоб не были уродами. Дела, иза Нохчийчуьра вайб ю-кх. Суна дагадогӀу иза, цхьа тухий. Цхьа эчиг дон, яьшкаш ца хуьлу, нехаш кхуьйсуш дон, яьшкаш чу дика муса, вуй нехаш чу кхуьйсуш. Цара цӀе а латийна, цхьа био кур боху дон. Кхузахь иштта хӀума дича, хӀокхара чу волар вара. Тумсо, Каспийский море высыхать беш бу аьлла хезний хьуна? ХӀан, суна хезна хӀума дац. Хьаьжна со цунна, короче, на 9 сантиметров лахбелла боху Каспийский море. Аша бохучунах кхета со цу хенахь, хӀинца санна алапаш дӀа ца луш хӀумаш иштта дацара. Церан и цхьа касса масех триллион долуш иза дӀаяьллачунах тера ду церан. Дела, и хуур ду-кх вайна. Ас ма-аллара дона, и къамелаш деш чӀогӀа дукха хан ю. ТӀом болабелчхьана хьадогӀуш ду и къамелаш, амма экономика сацалуш ма яц. Цундела цкъачунна со чӀогӀа кӀезиг тийша оцу къамелашах. Томсо, церан экономика яц гӀазкхий, через теневой флот нефть ду цара духкуш. Китайна духкуш бу уьш, Северный Корейна луш бу уьш, кхидӀа пачхьалкхаш яц, царна и нефть духкуш бу уьш. Томсо, Германехь вара Тимур Дугзаев бохуш цхьа накъост. И волуш вуй, думаю, не слышно. Волуш ву. Нохчийчохь ву-кх, Москвахь цхьана цига хьийзаш ву бохуш хезна суна. Короче, Россия ву-кх. И санкцеш юкъе вахчахьана Германи ван ваьхьаш вац. Вот Трампе могушалла галъяьлла бах. Куьйга тӀе, когаш тӀе синкиш йолуш. Салам алейкум, салам маршалла, чӀогӀа болчу массеран. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Дела салам маршалла. Деш туш, могуш туш массана. Там насчёт хьахьинал, хӀума дополнить гӀертарас информация насчёт Кёльни, Дюссельдорфи и район. Иза угольный бассейн, есть Рурский бассейн, самый крупный в Европе. Это как равносильно Украине, вот Донбассе, Россия, Кузбассе, сам регион. Там есть много металлургических заводов, где-то семь металлургических заводов в этом районе. И крупных 12 шахтов и открытых четыре месторождения бурого угля. Иштта кхоллаелла агломерация ю цигахь ерг. Да, юкъ-юкъахь трамвайш лелаш дара, вот такая связь дара есть междугородний трамвайш лелаш. Малый поездаш лелаш. Кхоллаелла меттиг. Такой же агломерация есть и в Польше, Катовице, Вроцлав волуш. Там тоже есть вот такая милая агломерация, где добывают уголь и металлургический завод, вот такой сектор там тоже есть. Вот йоккха индустрия юьлуш, хуьлуш вот такой есть, йоккха площадь, агломерация. Ас бохург-м, хьо нийса кхетта хир вац цох, ас амма и ас масал далош бен ца элира ас хӀинца масала, и меттиг и Кёльни, Дюссельдорфи, и Германи ша ерг ю иштта. Оцу Германехь хьо меллохь латта тӀе вахча, хьан меллохь гӀала хьаэцча, и ша гӀала ду хьуна цхьа пачхьалкх йолуш санна. Инзаре йоккха гӀала, дукха адам, пробкаш, къаьхьа де хуьлу цигахь. И ГДР бывший хуьлийла иза ду, ФРГ миччанахь. Вдоль и поперёк ду цига, массанхьа лелла суна, даима проблема ю-кх оцу Германи йолу чекхвала дийнахь. Оцу Германехь бен гина дац-кх суна автобан тӀехь пробка хуьлуш. И автобан ца хуьлу хьуна двухполосный. И ялх ялахь, цига ворхӀ ялахь хьуна полоса. Пробкаш хуьлу-кх цигахь дийнахь. Масала, Гамбург гонахьа, хьо Гамбургана тӀехвала везаш валахь дийнахь, ваха хала меттиг ю иза. Берлин дон чу гӀорта хала меттиг ю. До дехьа Лейпциге, оцу агӀор хьо водахь дон, дийнахь хьо нислахь, цигахь пробкехь лаьттар ву хьо, Баварехь, вай важа Франкфурт, миччанахь дон, дукха сери хьал. Это везде есть национальные, даккхий некъаш ду и автобанаш, Гамбург, Ханновер, уьш, да, уьш, национальные даккхий некъаш ду уьш. И все крупные, средние, малые города, везде есть промышленность, производство есть везде. И поток тоже большой. Да, бакъду, я тоже здесь, в Европе, живу уже 24 года, почти здесь вырос. Зимой динцӀер велусу. ТӀом баьлча. Германия, массо пачхьалкхехь хилла со, до Португалии уже. Везде побывал. Везде. Да, Германехь 80 с лишним миллионов адам ду. Густонаселённый пачхьалкх ю, цуьнан размере хьаьжча, конечно, будут пробки. В самом Евросоюзе где-то уже 510 миллионов населения ю. Так, густонаселённый ю. Германия, вот это Голландия, Бельгия, очень урбанизированные страны. Даже Голландия хьо машина волавелча цигахь цхьа разрыв яц-кх. Юрт мичахь ю, гӀала мичахь ю, всё как будто в одно целое хета-кх хьуна, и Голландия, и Бельгия даже. ЧӀогӀа урбанизированная ю Европа. Ас боху, ша мел почти, да, 50 тысяч населения гӀала тӀехь, промышленный, индустриальный развитый ю шайга. И поэтому поток большой. Машины, там, этих фуров сколько бывает. Германия вообще, я думаю, это столица этих фуров. Любой некъа парки стоят, и фурнаш лаьтташ, масала. Бакъду иза, хьо кеман тӀехь буьйсанна Европан тӀе волу волчу хенахь, Бельги чӀогӀа густонаселённый ю, хӀинца Ӏама бохур ду, оцу гӀаланашна, ярташна юкъахь меттиг яц, но шайга иза цхьа юрт чекхйолуш, важа юрт йолуш ду. Хьо кеман тӀера хьаьжча шайга йогуш ву Бельги. Масала, хьо Швецин тӀе волу воьдучу хенахь, Швецин иштта меттехь цхьана гӀала ю, тогарш хуьлу, юха ду. Хьуьню. Ӏаьржа бода хуьлу, цхьана дехьа, кхин цхьа гӀала хуьлу, тогарш догуш. Разброс яц, цхьа густонаселённость яц хӀокху Швецехь. Бельгехь шайга йогуш хуьлу. Бельгехь ши атомная станция ю, если учитывать такую территорию маленькую, 29-30 тысяч квадратных километров, Армени санна бекха территория яц Бельги. Ши атомная станция ю крупная. ТӀаккха где-то 9-10 гидроэлектростанций ю. Где-то 12 теплоэлектростанций ю. Ток шу Бельгия. Самая освещённая страна считается Бельгия в Европе. ТӀаккха со дуьххьара Бельги хьакхаьччу хенахь, дуьххьара кхуза хьавеъча Европе. Тхан гергарчу нахе доьхуш ду, тхо хьошалла юкъа шу со шашлыке, типа, веана хьаша аьлла, туда-сюда. И лампаш дац, ас некъа тӀехь ду, лампаш вот эти, осветитель некъа тӀехь. Чекхдолуш дац, тхан дӀа мел доьху. Ас элира, ма йоккха йора гӀала, хӀун йоккха название хӀокху городе аьлла, суна цара хеза ма яц. А хӀун городе ю, накъост боху, кху ша мел долу некъаш ма ю иштта соьга. Лена, цецваьлла со. Валлахь, ду кхо 100-200 километр дӀавахча, это освещённый некъаш ду-кх массанхьа. Особенно северная часть Фландрияхьа, все дороги освещены. Ас ма баххара, хӀун иза. Бельгия тоже очень урбанизированная страна. Густонаселённая, кхуьнан территория хьаьжча где-то 10 миллионов населения уж. И хьалха дара церан и хӀума, и тогарш буьйсанна догуш некъаш тӀехь. Юха цул тӀаьхьа цхьа Германис луш йолу цхьа репарацеш совцийна, как бы выплатина чекхбевлла аьлла. И хӀума а дина, юха Бельгехь буьйсанна дӀадайа долийра цара и тогарш. ХӀинца буьйсанна дӀадойу цара. Хьалха автобанаш ду, даима летта хуьлуш дара церан, хӀинца автобанаш маса даьлча дара дага ца догӀу суна, цхьа хан буьйсанна, цхьа хан цхьа даьлча дӀайойу цара и автобанаш тӀера тогарш дӀадойу. Кхузахьа Киотский протокол, да, цхьа хӀума дара, я 2010 дари, восьмом дари, договор, да, Киотский протокол, типа, и углекислый газ, вот этот выброс уменьшить еза. Бельгехьа тысячи мегаватт йолу электростанци дӀаяьккхира, это 8 шо хьалха дара моьтту. Кхин цхьа угольный станци, иза а йохура цара, дӀаяьккхира цара. Церан метта они решили ветрогенераторш дӀахӀитта. Пока гуш яц суна, гина яц суна, иштта хила а дара иза. Где-то 1500 мегаватт энергии ущерб хилар Бельгин. И поэтому они решили сократить вот это, ара, я говорю, что информация суна дагайо муя. Ну, сейчас кхузахьа жим-жим уже ветрогенераторш дӀахӀиттош бу уже. Цхьана ветрогенератор уже 2-3 мегаватт йохуш, мохшан генератор шу дӀахӀиттош. На море уже начали поставлять уьш, Голландин юххехь ветропаркаш дӀахӀиттош. Иза иштта хӀума а ду. Йоккха угольный станция яра иза, 1000 мегаватт йолу, это вообще крупно считается. Иза дӀаяьккхира, трубаш лоьлхучу, я помню, цара дукха нах бара цига гулбелла. Юха, по-моему, Льеж йолччохь яра моьссина кхин цхьаъ, тоже теплоэлектростанция яра иза, тоже на угле, иза чутуьйхира цара. Кхин цигахь цара хӀоттийна ветрогенераторш гина яц суна. Ша кхечанхьа ца хӀиттина аьлча. Салам алейкум. Сайгара поправка йи ас цу хӀуманна. Основной причина укх Бельги йогуш хилла йолу автобанаш, основной причина хьалха ночной ток яхь меттиг бесар церан. Первая причина из вициг. ХӀунда аьлча атомная электростанция елахь, любой кхин электростанция елахь, если цара запустить йина ягуш йолу ток юй, иза дийнахь дуккха а ток еза массо заводашна, фабрикашна, а буйсанна уьш резко совцо йиш ма яц электростанцеш. Цундела, если вы помните, ну, кто помнит, лет 20-30 назад ночной ток был, наверное, 2,5-3 раза дешевле, чем дневной. Буйсанна массанхьа избыток тока яра. А хӀинца где-то в 1,5 раза меняется ночной ток дешевле. Как-то они куда-то его применили. И цундела хӀинца ночной ток, по крайней мере, хьалха хиллачунна хьаьжча, цхьа йоккха избыток яц. Цундела автобанаш временно дӀайойуш, хьалаетош, иштта ю хьалха круглые сутки, ну, всю ночь йогуш яра хьалха. ХӀинца, по крайней мере, избыток яц оцу ночной токан Бельги. А так, вроде бы, атомная электростанция ша йолуш яхьа, кхара зарубеж дӀайорка ток. И как бы на внутреннем рынке кхара юркуш йолу. Вот электроэнергия даже дороже, чем, например, Франция или Германия. Ну, во многих странах Европы дороже йорках цара, то есть я только йорах яц, особенно если с Норвегией сравнить. Норвегия дуккха дешевле. Норвегия 90% гидроэлектростанцияшка йохуш ток. Конечно, это будет более дешевле. Атомный, я не сказал бы, что он дешевая энергия. Но экологически чистый тоже считается атомный ларичами. Но дешевый йоцу ма хаьа суна. Хуьйза. Экспорт в последнее время Украина тӀом баьлча тӀаьхьа даздала уран, хӀунда аьлча цигахь йоккха йиъ месторождение уран яра. Казахстане яра ду, Бельги хьадаш уран. Ну, цу экспорт тоже занимает большое время, деньги, экспорт, ну, логистический, ну, доход. Сейчас Украина тӀом болабелча мелла хьал тишдалла. И хӀума ду. Да, Норвегия, 90% гидроэлектростанция, каскад гидроэлектростанция цигахь. Цигахь. Ещё ветрогенератор шу цигахь развивать еш. Там больше экологической энергии, больше Норвегии. Норвегия и ветрогенераторш яц хӀунда развивать еш. У них запрет хӀоттайойла цара цигахь ветрогенераторш. По-моему, Кристиансен олуш город ю югехь. Я помню, там видел ветрогенератор. Ну, кхузахь сан дукха ца гина суна, иштта даьхча ряд гина суна иштта цигахь. Кристиансен йойсур ю кхунна город Норвегехь. На море, да, так видел? Море тӀехь парк ю, иштта хьаьжкӀа гуш. Дукха ма яцара, иштта я проезжал, ца чӀогӀа сайн интерес ю, ца цуман сан фабрики, завод, жимор динда. ХӀуйза, цунна интерес сразу это я замечаю, миччахь сола. Просто насколько я не знаю, было лично насчёт моря, как у них, но на самой своей территории они, короче, этот вопрос у них спорный стоял, они спорили, спорили, в итоге они запретили из соображений, что это на окружающую среду оказывает влияние и портит виды. Типа, иштта, короче, сам хила, вот и чацел. И дара хӀокхарам, хаар ду шай. ХӀа, хьозарчу дой, юха, хьозарчу дой эр совнах цунна вибраци еш дона, латта бухахь йолу и живность дона, иза царна новкъа хуьлу бохуш, цхьа хӀуманаш ду-кх дона, оцу экологаш трубить деш. ХӀун ю иза? Кхузахь-м, хӀокхарна-м карадора, карайора и, хӀун ю иза? Энергия. Оцу вай цӀахь, оцу Орган тӀехь дона шиъ йина цара и гидроэлектростанци. Цхьаъ дона лакхахь, Башин-Кхел йолчохь ю моьтту суна, цхьаъ дона цхьаъ Шуьйтахь еш яра, и хӀинца йина яьлла ца яьлла ца хаьа суна. Юха Войковехь цхьа газовый, цхьа, короче, цхьа теплостанци бан дона, цхьа хӀума. Достийша и цара хӀуъа йича, и царна ца тоар дуй, и они не успевают просто за темпами строительства, потребления. Или в чём проблема? Ас аьлла цу проблема. Андреевский хьалха хилла ТЭЦ-3 йолчхьана цара хӀинца йина и ТЭЦ ю, и газотурбин электростанци. Иза Соча яхьаьча бара хӀара газотурбинный. Ещё в 2000, по-моему, 10-м году хотели. Гуабдепский яра иза, типа, такое было название. Цигара адам ара а даьлла, сацийна хилла иза. Шайн газотурбинный ма е, ялахь парогенераторный е, типа такого вида еш иза. Там несколько, там, годами там была эта новость, нах ара бовлуш сацаеш. Вот эту систему они привезли сюда, в Грозный. Газотурбина ю иза. ТӀаккха и чу йогӀуш йолу и газ Нохчийчуьра а яц. Ставрополе хьайогӀуш отведённый йина труба ю вайн хьан чу йогӀуш. Собственно, снабжать электростанцию. Цуьнан полный мощность 380 мегаватт ю. И вообще хӀума йоцург ю, Тумсо, бакъдерг дийцича. 380. Потом ахь юьйцург гидроэлектростанци, цхьаъ Кокодойск, 1,5 мегаватт ю. И башня йина ца яьлла ца хаьа суна, где-то 12 мегаватт я 15 елахь ю иза. Потом Нихолойский, я слышал, там 20 мегаватт. Просто суммарная мощность полностью 400 мегаватт хуьлу-кх цунах. Общая хьалаьцна. Иза кӀезиг ю-кх. Чтоб полностью покрыть нашу республику, нам надо 860 мегаватт энергии. Чтоб полностью покрыть нашу республику. И хӀун ду аьлча иза именно домовладенеш, чтоб снабдить электроэнергией, 860 мегаватт энергии еза. Учитывая зимние вот это пиковые нагрузки, зимой пиковые нагрузки ма хуьлу, на батареи включать, кхидерг, кхидерг до. Если заводы, фабрики будут строить, опять это уже лажа. Так его ещё надо строить, строить другие электростанции. Ну, гидроэлектростанция, вайн кӀезиг пайда хир бу аьлла хета суна. Зега, по моим расчётам, где-то максимум яккхо 120 мегаватт. ТӀаккха оццу хьоьгуш ду, и бетонаш ю иза, тӀаккха долгострой ю иза. Цунах йоккхуьйга 120 мегаватт примерно кхин хир яц цунах. ТӀаккха и хӀинца данный момент йоккхуьйга 400 мегаватт ду тӀаккха плюс-минус. И тӀе оьцу энерги мел ю хаьа, 460, 470 мегаватт оьцуш ю, и хьаьнгара оьцу? Дагестангара оьцу, Ставропольгара оьцу. Это наши старые клиенты, кхин вайн ток яла меттиг бац. Дала гечдойла, Масхадов дийна волчу хенахь, 97-й, 99-й год, и период ду-кх иза. Вай оцу хенахь Ленинский завод яра болх беш. Цигахь, сколько я помню, 100 тысяч нефтепереработки йина аьлла, цхьа праздник санна, цхьа хӀума дан дагадогӀу суна цигахь. И сколько это мазуту, я не помню, мел мазут дӀахьажийна Новонамывске, чтобы они электроэнергию нам давали по дешёвке. И хӀума а дагадогӀу суна. То есть и Новонамывский ГРЭС ю, йоккха ю иза. Там 1500 мегаватт яла, это крупный считается Кавказа. Из крупнейший ю-кх иза, там крупный ещё есть, но тоже считается 1500 мегаватт, и мощный ГРЭС ю иза. Он на газе работает, он на мазуте тоже работает. Йоккха здание ю иза, кхоъ труба йолуш, дымоход там высотой 120 метров, лакха, и дымоход чу, шок ГРЭС ю иза. Вот. ХӀинца цӀахь а нохчаша оьцуш мел кӀезиг 470, 480 мегаватт энерги оьцу-кх ахча дӀа а лой. ХӀинца и ца тоьа бохург дуй, и ца тоьа бохург, там трансформаторш йохуш иза. Есть огромная проблема. Неравномерное распределение электроэнергии. Цхьана тӀехь 100 человек ву, цхьана трансформатор тӀехь. Вукхунна тӀехь 20 человек ву. И зимой обычно начинают гореть эти трансформаторы, потому что идёт нагрузка. То есть системно, ну, безалаберное отношение ду-кх ас. КӀезиг бала болуш ас хӀуманца дац. Цига дӀахӀоттуш волу стага, и хӀума чӀогӀа деза а дезаш, ас хӀума бала а болуш, дийнахь, буьйсанна са а гатдеш хила езаш ву, иштта даржа хӀуттуш волу стаг. Ани просто хьенехара суна вовшах ву тумсо, суна вовшах ву хьал дуьйна хӀара хӀотто аьлла службаш вац. И хӀума чӀогӀа деза дезаш ду. Кху Европехь ца хӀотто иштта стаг хӀинца, Бельгехь, Голландехь болх беш ву-кх цо. И мел чу Ӏаьржа вахана суна вовшах цхьа директор ву-кх завода, цигахь цхьа тормозной колодец еш Голландехь бу, суринамец ву-кх цига генеральный директор. Голландец вац, суринамец ву-кх. Иштта смуглый волуш цхьа, латиноамериканцех хила волуш. Потому что он любит своё дело, любит. Иштта дог чулилла ну-кх и завода. Иштта ду кхузахь, вай цӀахь иштта дац иза. Вай цӀахь муха ду, хӀара тхан нуц ву, хӀара тхан сатуваш ву аьлла дӀахӀоттуш ву цига. Так дело не идёт. Вай цӀахь шорта проблема шена со электроэнергия. Да, еш газ, это тоже хорошо, это неплохо, еш ма дика ду иза. Да, надо ещё надо строить. Всю кача надо делать экстренно солнечные батареи. На солнечные батареи инвестиции, яккхий парки надо на несколько километров. Это самый перспективный всё, хетчига, Наурский, Шелковский район, ну, где мало плодородных земель, вот эти места, вот эти площади можно использовать. Вот. Кхин а дика хӀара дар, кхин а дика хӀара дар. И солнечные батареи уьш, это как вспомогательные уьш. Цаьрга КПД кӀезиг хуьлуш, дуккха еш хуьлуш. Собственно, пайда бала. Дика хӀара дар, если нашли бы у нас газ, природный газ, нужно было ещё или расширить существующую вот этот электростанцию Грозная, Андрейская долина, или построить ещё новую, ещё крупную, например, на 600-700 мегаватт энергии. И тоьар на 10, на 20 лет тоьар ахир. А в данное время вай тет снабжать еш российский газ ю, и Ставрополь хьан йохуш ю. Так что мы на данное время находимся в зависимости от России, можно сказать, на 100% электроэнергии. Валлахь, доккха хӀума ду-кх иза 25 шарахь. Оцу токаца долу хӀума, ну, и нис ца дара. Ахь бохучунна кхета со, нуц вуй, тулош вуй аьлла стаг, мегар ду цхьаъ хӀоттавина, иза ца ларавина, цунна меттана кхин волу нуц хӀоттавина, иза ца ларавина, цунна меттана тулош. Вай тӀаьххьара цхьаъ мукъане вала мегаш вац оцу стунцхошах я невцрешах, цу хӀуманах дог лозуш, делахь царна агӀор нисдан дезара вай аьлла. Цхьа нисдан хала хӀума ма дац иза. Россиян гехь Ӏаш бу уьш оцу Россияра. Хьан тӀеяло, цигара хьаэца йиш йолуш ю иза. Цхьа жимма, цхьа коьрте болх а бойтуш, и болх бичхьане, хӀума дичхьане, нислур долуш хӀума ду иза. Доккха хӀума дац и 25 шарахь тахана, хӀинца 25 шо дӀадаьлла, тахана аьхке, инзаре йовха аьхке еана вайн. Нехан дӀабой, иза дӀайойуш, дӀадойуш хи ду, дӀайойуш ток ю. Я кондиционер лато йиш яц, хьазар даьлча лийча йиш яц, иштта къахьоьгуш, бала хьоьгуш Ӏаш бу-кх цигахь нах. Цу юкъахула кел еш гӀишлонаш ю, оцу кел йина йолу гӀишлонашна царна ма деза, и хи а деза, тӀедалла тхуна. И ток еза. ТӀаккха мощности не растут, а потребление растёт. Естественно, и ца тоьу тӀаккха. Грозный еш и район юкъа кел Путин аьлла. Вай Турпал тӀерах. 70 тысяч населения хир бу ас районехь. Егарича где-то 335-40 мегаватт энергии, это минимум, ас районан отдельно. ХӀунда там будут котельные, конечно, котельные хила ма езий, дом, чтоб дома обогревали зимой. Пиковая нагрузка хир ю-кх цунна по-любому. Так, дневное освещение тоже будет забирать. И мича, и эти ещё церан. То есть эту электроэнергию, которая будет для этого района, им придётся закупать. Проблема и ма ю иза, и цари уьйчу елхьарим, царна ийца а уьйчу цари нахана луш елхьарим. Вай мегар ду, эцна шаьш эр дара цара. Ва уьйцуш а ма яц цара иза, и ма ду и галдаьлларг. То есть они не расширяют, получается, они строят больше, чем они пытаются расшириться. То есть хӀора шо ма цуздолу, и нехан сов йолуш ю-кх и оцу туькаций, хиций йолу проблемаш хӀора шарахь. ХӀинца ГӀойтӀара нах ваха боьлхуш бу-кх, церан чаташ шу девлча, шу инзаре цецдевлла, ГӀойтӀара сиг кхузахь валахь, ас хӀун дуьйцу хетар ду-кх шу. Хи ду церан тахана хӀокху йовхонехь дӀадойуш. Я дахьаш дац царна иза, цхьана лаха деза цара и хи. Шаьш хӀун аьлла, трансформаторш, подстанцеш хӀинца туйина, хӀинца чӀогӀа дона, дика ток хир ю вай аьлла. И динчул тӀаьхьа хьай бен гала а ца яьлла и церан. Чохь кондиционер юьйцур яц, тхо вентилятор лату йиш яц церан. Ца такхайо цо. Оццул йоккха проблема ю-кх нехан. Иза прогресс развития бохучо къамел цхьа тӀаьхьа бен тӀе ца кхечара со. Цо элира цхьа Суринаме, цо цхьа директор Голландехь аьлла. Директорам 100% просто так ца хӀоьттина, но Суринаме хьала галгӀовне хила ма ий, цхьа цунна по-любому цхьа дехой, ненахой, по-любому голландцаш хир бу, хӀунда аьлча Европе Ӏашчарна любойчарна хуур ду, директор бу цхьа любой офисный даже болх даже охьа а эца кхузигахь, вообще дохку, короче, болх бан беза цигахь. Но это на самом деле Европе, Россия дерг ма ду кхузахь, просто цхьа хаза къамел деш, цхьа вежарий къамел деш, иза жуьгти ма буй кхузахь берш, просто близко тӀе ца витта кху. Это мусог дара сан вопрос, дан лууш. Цуьнга имейл шен лаахь, цунна ваша волу ответ ло ца кхечара, чисто Тумсос цунна ваша ответ делча тоьар ду. Тумсой товар цхьа накъост элира-кх со, ахьа цхьа Хьасан цхьа видео яьккхинера-кх шу, цхьа ахча дохуш цхьа, короче, шен цхьа герз тоьхуш санна хӀума дина санна. Ну, тӀаккха цхьаммо олуш хезара-кх суна хевшина Ӏаш, уьш, короче, и Ахьмад, короче, всегда актёр ву бохуш цунна цхьа хӀоттаре гӀерташ, и хӀума олура цара хӀинца, короче, хьакха шаьш ма ю цигахь йоккха цара. ТӀаккха иза ца хуьлу цара лелош стаг аьлла. И хаттар ду, я так задумался, короче. И муха ду теша аьлла тӀаккха вариант хилла, ответ ма ца ма баркалла. Ас муха хьуна цу хӀуманна жоп лун, ас ца аьлла Ахьмад актёр ву аьлла, ас сайна цунна тӀаьхьа Ӏиттарш. И Ӏиттарш йинчаьрга хатта иза, цара лур ду хьуна жоп. Ну, цхьаъ дац аша динарг, цо динарг, в этом смысле. Ну, оха динарг, цо динарг цхьаъ хуьлуш хилча боху ду сан дон. Тхуна актёр ала тӀаккха, и актёр олучун ден и хаттар соьга деш ду, со ма вац цхьаннена и актёр вара Ӏиттарш еш. Цунна хӀума олуча, цунна оттар я Ахьмадан, цунна дац хуьттаренца ала хӀума, юьхь вуьг ала, короче. Вообще бара сан цо иштта элча тоже задуматься динера, хаза иза ма дуй, короче. Дела, хьуна и хетахь, хьуьца уьсарам дац ас, хьайна луъург хийтиш йолуш ву хьо. Хьуна цхьаъ хийтар дара аьлла дина ма дац и оха динарг. Дела мостагӀчун зе дина тхайга далучу агӀор. Тхайга далахь дон видео яьккхина дийр ду, тхайга далахь дош аьлла а дийр ду. Хьуна иза нагахь санна актёрство хетахь, актёрство ю хьуна и далахь. Милан аьлларг насчёт суринамца аьлларг. Цунах дерг эр ду ас, и Суринаме суна вовза диъ-пхи шо ду уже. Вовшах кхеташ а ду, иштта каждый день ца кхета. И муха хӀоттийна хаьа суна. И муха хаьржина хаьа суна, абсолютно цхьаннех гергара а вац иза. Наоборот, кхечу гӀалара хьан я ваьлла. И болх беш ву иза. Россия долу хӀума кхузахь доций суна дика хаьа, Россия со хила, ас беш бу болх беш со хир а вацара абсолютно. Нохчий вообще игнор ю Россия. Далуш гуй, валлахӀи, кхузахь, Голландехь болх беш берш бойсу суна, Дхьел дохь бойзу, Бельгехь болх беш берш ма бойсу суна. Хотя ша рекламе лелаш бац уьш. Ну, я знаю, церан чу а хьаоьцуш лелаш ву со, цхьа гӀарбой нах бац уьш. Я знаю, инженер болх беш берш бойсу суна, хорошее место занимает, ну, иштта. Шаьш гӀарбой лелаш бац уьш, церан йиша а ца хуьлуш цхьа. Лела. Россия долу аьттехьа а дац. ХӀу иза? Да, Цхьацца хӀума доцуш, цхьа дискриминаци йоцуш хӀума доций суна хаьа, я тоже свидетель, но массовый характер доций хаьа суна. Хьо дешна а валахь, хьан диплом далахь, если ты докажешь, хьан знаниеш хуьй хаьа, валлахь, хьуна. Я с любым приду, докажу, что это возможно. Цхьаъ вара суна кхузахь дуйнаш дууш, воккха стаг вара иза, воккха стаг вара, лет 50, воккха стаг вац иза. Цхьа медицинский университете цхьа ши нохчи кӀант дӀа ца ийцира бохуш, чекх ца войтира бохуш. Цхьа кхо шо хьалха ду иза. Шаьш как раз Telegram гӀарйолу хан ю иза. ГӀаръяьлла хан ю иза, уже больше активно стал. Ас со хьоьгуш дӀавогӀу хьуна машена. Ас дӀа а вуьгу, хьа а валло аьлла, суна дуьхьал ца вера иза. Цхьа бахьанаш тӀехь, цига ваха везаш ву, вукхара ваха везаш ву. Бакъ ма дац иза. Ленивый стагана любой хӀума бахьана карор ду. Далуш гуй, ас боху кхуьнга, суна адресно нах боху-кх Голландехь, которые достигли нохчий. Даже Ӏаьржанаш, негры, которые достигли больших должностях, Голландехь ду хьуна. Кху Бельгехь я сайн хаа де боху, я 24 года живу и тесно работаю бельгийцами и голландцами. Ас болх беш йолу фирма электроника еш бу уьш, промышленная электроника. Та люкс Мерседес Швейцари хьажа цо. ДӀакхаьчча цу йиша юга хуьлу, дикачу гостиница хуьлу, дӀакхаьчча цӀена офис а хуьлу сан, шадерг кийча долуш. Нийса кхаа дийнахь сайн болх чекх а боккху, хьан воккху со. И Россия мишлу бан ислам болх. Дера бацара. Иштта хӀуманаш ду. Ас боху-м цхьа шадерш по связи ду аьлла, эца ма бахара сан. Точно шадерг-м тера хир дац, но кхузахь цхьа мотт хиъча, диплом хиъча, иза цхьа чисто для отмазки олу цара олучу хенахь. А так, хьо цхьа нормально болх бац, Европе Ӏачарна хуур дац. Ца боху цхьа фабрики, заводе болх дӀахӀоттам, ишттанаш царна хазахеташ. Шайн хьалхара цхьа физически цхьа охьатаьӀна болх бу цара хьаоьцур бу тӀебаьхкинарг. Ас боху чисто цхьа офисный контор, нормальный должность болх бац. А директор аьлча, предприятие директор представить вира ас, но хьай фирма хьайиллича ма хуьлу, хьо цхьаъ бен ца хилча директор. В этом смысле далам тӀаккха. ХӀума дац. Хьан томса ас хьо актер ву ала гӀерта, цхьа а ала гӀерташ вацара хьуна со, хеталахь, ала лелош ву, хьаьнгга лело бохуш вац, ала гӀерта бу. Баш варттара иза вопрос цхьа, масса цхьа провокационный вопрос луш цхьа, интересно ма ца хуьлу цхьа. Цхьа Бельге цхьа жертва вара чохь. Цхьа иштта цхьа казах вахь цхьа къамел деш хеза. Ну, цхьа масса цхьа мо чохь хьокхуш дац, цхьаьна дуьхьал тӀа, иза цхьа нийса ца хета суна, хьурма цхьа вист хуьлуьйтуш. Ответ туш тӀа нормально хуьлу. Делахь, аса болх хӀокхунна. Хьан мотт хууш хилча, диплом хилча, цхьа определённый, цхьа в какой-то сфере хьан знанеш хилча, суна Россехь дуккха а атто ду аьлла хетара, кхинца кхузахь долчул а. Карьерный рост а, кхидерг а, кхидерг а, бакъдерг дийцича. Россехь дуккха а атто ду аьлла хетара суна. Иштта дуьстича, цигахь дерг, кхузахь дерг. Суна бовзуш хила болу нохчий Россия хьалабина хьаькамаш хила болу нах а муьлш бу. Аса Нохчийчохь коммунисташ болу заманчохь мел хьалакхиъна хилла ву со. Россияхь, Москвахь примерно, бовзуш нах бу-кх суна. Церан карьерный рост муха хилла хаьа суна, шадерг дуьйцур дац аса. Церан цкъа а хуьлу къаркъа а молуш, мешкаш санна вахуьйтуш, изза гӀазкхи хуьлу-кх. И цхьаьна дац, и бакъ дац, и дац тхуна. До шен хаза коьрта бести ламаз деш, шу оьшург стаг вуй. Он мало чего добьётся. Тысячу, тысячу причин найдёт, и дӀа ца эца. Суна бовзу, банковский гӀуллакх хила болу нах хий. Аса охрана ца юьйцу, охрана любой может туда попасть. Иштта дарж бан болу нах бу. Охрана аса ца юьйцу хьоьга, ас билгалдира хьуна, хьайн диплом долуш, здание йолуш, мотт а хууш. Хьайн в определённой там любой сфере хьайн зен боху, ахь бохуш долу, хӀинца цигахь къаркъа ца молуш, кхидерг гӀаьскхашах тарло бакъахь, кхузахь европейчех нах ма тарбалара, чӀогӀа гӀаьскхашах ца тарло хьуна цӀахь. То есть хьо гӀаьскхашах тарлучул ахь ду кхузахь европейцех тарвала. Тахана кхузахь ара а ваьлла хьажа, 10 стагах иссанна нохчийн мотт ца хаьа кхузахь. Хьо гӀаьскхашах тарвалар. ГӀаьскхашах тарло, да, ну, ца тарло, кхузахь европейцах ма тарваллар-м. Тхо чохь бархӀ бер ду. Тхо 24 шо ду цӀера долуш. Аса бархӀ бер юккъехь цхьаъ бац-кх уьш европейчух тарбеллера, шийца амалш йолуш. Хьан бархӀ бер цхьаьна чуьра ду. Ас хьоьга цхьаьна чуьра бархӀ бер ма ду. Вообще бер а дац. Нет, вообще бер а дац. Тхан гергарчу наха юкъахь, хӀинца масийтта гӀала Ӏаш ду тхо, ну, тхан аьттинга хьаьжча. Со 24 шо ду хьуна. 17 шо волу дуьйна кху цхьаьна а ваьлла хьуна. Хьан валийна куьг лаьцна даслац. Со бельгийца а ца хилла, со голландица а ца хилла. Хетий? Со кхузахь, бакъдерг дийцича, 6-7 шарахь мотт Ӏамош йийлара со, и мотт керста боьлуш, хӀунда университетехь царна хост луъу де. Мотт дика хаа беза университет оьшуш хилча. Цигахь университетехь, сайн университет а яьккхина, сайн диплом хьаийца, юха шолгӀа университете а ваха, сайн кхин професси еза де. Суна без проблем гӀо со балха, сайн беш бу балха хӀоьтту, бакъдерг де, тест яла йизара со, каждый кӀиран воьдуш цхьа тест яла езаш хилара со, знание. Ах шарахь практиках чекхвелара со, практика хила еза, хьайна цхьа жимма навыкаш Ӏамош. Суна вообще проблема ца хилла цхьана, хӀун иза, бельгийц хила везаш вац, я голландец хила везаш вац цхьана а агӀор. Соь один раз вахуш, хӀара хаам, хӀара хаам, хӀара хаам. А ну гайта до дӀа гӀой олуш. Вот так. Хьо нийса ву, хьо нийса ца ву, хьо дика ду, хьо воккха саг ву, хьуна хьох ца хилла, ас хьоьга буьйцуш кегий нах бу. Ас Россияхь Ӏийна со, Россияхь Ӏийна со, шортинза 6-7 шо Европехь волу ду со. Ахьа Европехь болу кегий нах более галбевллий, более керста нахах тарвеллий бу боху ас, ахьа цхьа процентном соотношении хьалаьцча тӀехь, цхьа 10% Россияхь галбовлахь, 80% кхузахь галбовла боху ас. И факт ю. И дац аьлла йиш йолуш дац кху, цундела хьо Россияхь мел галбовлий, кхузахь мел галбовлий, бисмилла. Дац аьлла йиш йолуш ду дела иза, факт а яц иза. Хьайна хета ала ду, хьан статистика ю иза. И факт ю аьлла, цхьамма нах ягарйина статистика ма яц иза. Масала, со реза вац ахь бохучунна. Ахь 80% ша верг галваьлла ву бахахь, тӀаккха суна кхузахь гонахьа мел верг галваьлла хила везаш ма ву. Суна гонахьа бац и галбевлла нах. Суна гонахьа бац и кегий нах, тхуна европейшка дӀатарбелла. Масала, оха чохь болчара эр ду шайн гонахьа бу бац. Цундела хьуна хьайна хетарг ду ахь бохург, амма факт яц иза. Аса ваша, иштта дукха галбевлла иштта хьал дац сан Европехь. И мотт бийцарам, и Нохчийчохь Ӏаш болчара, и дас-нана чохь буьйцу мотт ма буьйцу, и доьзалхочо. ЛартӀехь нохчийн мотт ца хууш, чохь гӀазкхийн мотт бен ца буьйцуш бу. А так, со цӀа вахана гича хенахь, кхузахь молодёжь цхьа маттана шера хир бац уьш цхьа вай цӀахь болуш санна. Но намного цхьа скромный, шайн цхьа гӀиллакхехь болуш, шайн цхьа стараться деш, цхьа галбевлла бац сан, со наоборот, сравнить дича даже кхузахь долуш болу молодёжь намного скромный, шайн цхьа образованный, цхьа нохчий хила гӀерташ дац, и хӀумаш лардан гӀерташ, иштта гӀерташ бу, суна хьагуш ду шайн. Например, Иорданехь бу-кх дукха хьайна дӀабахана нохчий. Цара гӀиллакхаш вообще чӀогӀа леладо. ХӀунда аьлча шаьш арахь буй хууш, шайгара дайна кхоьруш дуй, гӀиллакхаш хӀумаш вообще чӀогӀа леладо-кх цара. Со Ӏаш волчу гӀалахь, со Ӏаш волчу город жима гӀала ю хӀара, 12 эзар бен адам доцу. Ну, жима гӀала ю-кх хӀара. 30 семья ю кхузахь нохчий, примерно 28 нах. Суна-м ца гина царна юкъахь цхьа а цхьаъ галваьлла. Нохчийн зудчо шен косынка йохкийна зуда а гина суна кхузахь. Церан хӀинца хьалакхуьуш долу зуда бераш ду-кх 18-20 шо долуш. ХӀара кхолладелла шайн фарз дихкинарш а гина суна. Церан чуьра божарий шайн хаза бусалба сибат долуш, мажа ма итам бу церан бераш. ХӀунда хаа дела дац кху хийла? Зуда-нанчохь хилла со, кхечанхьа хилла со. А телхаш буй, наоборот, я думаю, стараются бусалба дине берза хета суна. Хьалха суна музыка ладугӀуш хилла бераш, я вижу, что они уже не слушают эту музыку. Хьалха ловзарг оьхуш хилла бераш, они уже не ходят туда, зная, что ловзарг хуьлуш ду цунна, хӀу иза. Ловзарг хуьлуш бу пайда. ХӀунда гуш тенденция иштта ю, может, и по-другому это видишь. Ас ца боху, Москвахь сон больше нохчий бу, которые там живут 40 лет примерно. Цхьацца дальний родственникаш болуш, кегий болуш, шортигаш болуш бераш ду-кх. Уьш там бу, царах мелла а. Кхин гӀазкхи бу царна массарна. ДӀа телефон массо гӀазкхи бу царна вистхуьлуш берш. Я их не виню царна агӀор. Уьш бисна-кх царна цу хӀуманна тӀехь, царна шайн проблемаш, шайн бытовой проблемаш бахьанехь, хӀунда аьлча Нохчийчохь шайн паргӀато а йоцу дела, Москва дӀабахана уьш аьтта болу. Вот эти дети там выросли, им уже под 40 уже, за 40 уже. Церан багара нохчийн мотт бац-кх бохуш цӀа. Уьш цӀа богӀура Нохчийчу. Цара кертахь баккхий нах ма буй. Кхин дов деш гина-кх суна цара. Шайн мотт хӀунда ца буьйцу аша? Стен буьйцу аша оьрсийн мотт бохуш? Шайн цӀа баьхкича муха бийцахьара аша нохчийн мотт? Для меня это не радость. Суна хазахеташ вац. ЦӀера нохчий хӀаллакьхуьлуш бу, со кхузахь чӀогӀа дика луш ду боху. Нийса дац иза. Хазахета декхар дац цхьанна нохчийн кийрахь дог долчун. Да то, что кхузахь европейцаш хуьлуш боху со теша, да, цхьа боьхалла йоцу, цхьа ледар нах боцу, это нигде нет, суна цӀахь а карор бу. Я дома найду таких. Молуш а карор ву, узуш а карор ву, боьхалла еш а карор ву. ХӀун иза? Иштта хӀума хета суна, шен-шен массеран кхетам бу, может быть, ты лучше, наверное, видишь, чем я, наверное. Ну, со кхузахь Ӏаш 24 шо ду. Дукха болу нохчий сан контактехь а ву, начиная от Польши до Испании, бакъдерг дийцича. ХӀун иза? Таллаш нохчашка хала а хетар ду. Галволуш хилча хала хетар ду де. Ас цундела кхузахь болуш молодёжга олу, тхан маьждиг чуьра арадевлча тхан миччахь далахь а. Деша деза, везде надо учиться, учиться, учиться. Вай шадерг телхинарг это необразованность ду. Кху Европе хьабаьхкича, и вай Ӏадат муха доладелла молодёжи. И хала болх бой, идёт покупать машину, обязательно BMW оьцуш Ӏаьржа хила еза иза. Иштта Ӏаьржа кепкий, охьахецна Ӏаьржа маржий, тӀемало санна, кечлуш бу шен дагахь. И он едет ловзарг. Ловзарг йоьду иза. Цигахь прокруткаш ю цо, и машен хьийзаш, и кӀай кӀурахь хьовза бой. Гондахь болу кӀентий, хьай, де делахь, мага ма кӀант ву, хьай, бохуш. Вот что я видел в течение 15 лет. Эццахь доьшу кхо-виъ миска ву, доьшу. Их человек там 30, наверное, или 40. Это вообще мизер. Кхузахь ду халкъе хьаьжча. Деша многие перестали. А вай кхолладелла кхин хӀума хӀун ду, коьрта кхолладелла цхьа хӀума ду. Вайчарна хӀума моьтту, хӀинца хьо деша вахана, ты окончил институт, и сразу ты должен стать миллионером. Всё. Ты должен всё роскоши, и всё. И хьан даций, и дешар нохчашна дош ца хета. Видишь? Аса деша дац, дӀабо деша дойсу. Ас хийла вигна кхузахь деша. Примерно эшта бича 12 человек я повёл в университете. Голландехь, Бельгехь. Цхьана семестрехь чекх ца болуш. Оттуда бежали, сбежали несколько парней. Ас бо хӀунда вара, да? А ва тик тӀа доска тӀа математика шега мел яц бохуш, да? Уже кхера а бе, уже мал бе, уже пошли куда-то работать, на фуру, кто-то на фуру пошёл работать, кто-то груши, по грушке ацик те балгӀа, и всё, дӀаделакъас. Пачхьалкх езий, государство хила еза бохуш хӀума ду иза. Иза просто къамелаш хета суна. Пачхьалкх, во-первых, это экономика. Экономика ю пачхьалкх хила езаш. Пустой территория яц. Хьо пустой территория тӀе хьо дӀавахча кхана Ӏуьйра хьо хӀумаш лечу вуьйлур ву. А до Дагестане беженцы лачкъор ю. Хьо ца лачкъа ца волу хьо, потому что ты ничего не производишь. Россия луш долу ахча хьуна сацур ду. Давай, пошёл ты, ду цара. Хьайн пачхьалкх бохуш Ӏаш вац, давай сам себя, создай себе это, вот, бюджет, ду хьоьга. И всё. У нас и специалистов нет. А тӀаккха хӀун хир ду? Вай тӀаккха дуьйлур ду-кх, вай тӀом бина болу гӀазкхий хьан чу кхийла. Чу ца кхийла, ца волу. Тебе придётся им строить дома, школы, детские ясли. ХӀунда аьлча вахтовый цаьрга болх бан тебе невыгодно. А 100 специалист чу валийча, царна квартира шайн еза. Церан семьяш хьаяла еза обратно, представляешь? И гӀазкхий чу дӀабахьа лууш ду вай, ну, нам придётся сюда привезти. ХӀунда аьлча специалист беза хьуна на первом этапе. Чтоб твоих специалистов они подучивали, цхьа школанаш йина, цхьа учебный центраш йина. Лето обойдётся где-то 5-6 лет. ТӀаккха и гӀазкхий там и привыкнут, ихние дети вырастут, поколение всё, и гӀазкхий чохь буьсур бу. ХӀунда бу? Хьо специалист вац. Ты свои года терял, TikTok чу а хиъна. ТӀаккха или BMW эца гӀоьртина, цунна тӀе дуьйш дискаший, цунна еш тонировки, и ду кху коьрта чохь. Кхин хӀумма а дац. И всё, и дохуш ахча хьуна дозалла хета, шиъ-кхоъ дехаш, о, давай, это вообще нохчашна ца доккху оццул ахча бохуш. И хӀун цунах? А со доьшуш волчу хенахь китайский филиал яра цигахь. Их мел бу бацара студенташ? Где-то 300-400 студентов. Представь, такое количество китайцев доьшуш бара цигахь. ТӀаккха цигахь цхьа общий стол яра коридор чохь, чохь компьютерш лаьтташ. Со сета кехат отпринтовать, чуьра принт кехат хьадаккха, сайн вахур арсуш цхьацца задание хьаяккха. Иштта шайн цхьа форуме гулвура и китайцаш. Шайн обсуждать хӀун дора. Ара Пекингонда иштта кольцевой дорога ма беза, беза бохуш, хушкица беза. Мел ширина хила беза, и беза. Дога та промышленный зона ма хила еш боху, инвестиции ма. И хӀунда дара цара постоянно дуьйцу. Я удивлялся, вон а де. Баккхийра бац цара беш. Ну, сколько им тогда было? Максимум 25, 27, кхин хан йолуш нах бац. Вот это они обсуждали всегда. Доьшуш а бу уьш, оцу хӀуманна анализ еш а бу уьш, шайн паччахьна сагатдеш бу уьш. А мы уже, ну, это вай и дешара, и цунах чам дӀабаьлла. ХӀунда баьлла? Цунах быстрый перспектива ца го цара. Сиха миллионер хьо хуьлуш вац, сиха хьо хьаькам хуьлуш вац хьо, хьуна дальше къахьега ца лаьа. ТӀаккха цхьаццаберш муха бара деша боху, суна хууш берш вай цхьаццаберш деша нийса ма ца боьлху. До дас-нанас олу боьлхуш берш бу. Шен накъост къовсал ваханарг а хаавелла суна. То есть, хӀокхунна дешаш, соьга хӀунда ца дешаш вара. И потом дӀа а хӀуттий дипломатца, дӀа а хӀуттий костюм а ю, дӀа а хӀуттий сачдо. Потом выставляет Инстаграм, показывает свою элегантность. Цунах специалист ма ца хуьлу. И хӀума шена йиш хир яц. Доьшуш волчу стаге, например. ТӀаккха цо даже и диплом хьаоьцу къовса а велла, доьшуш цунах специалист хир ма вац. ХӀунда аьлча къовса а велла вахана ву иза цхьаьна. Яхьа а ваьккхина. Ахь дас-нанас цара яхьа а ваьккхина иза. И тебе приходится яхьа чекхвала езаш ву. Хьо специалист хир ма вац. Мел чӀогӀа ахь мукъа Оксфорд чекхъяьккхахь. Хьоьца дац деша, хьан интерес яц цуьнан. Хьан интерес хӀун ю, хьахь ю-кх хьан кийрахь йолу, хӀунда аьлча тумсо ву доьшуш. Ткъа тумсо чула ма ду сан хьекъал, со хӀунда ца оьшу? И хӀума чӀогӀа цхьа неправильно, со цхьана дийнахь экзамен лоьцуш ву, со дипломный болх бара сан. Со поезд тӀе хиъна, следующий остановкехь, и мичахь бу аьлча, Лёвенехь ду-кх иза. Да, Брюсселехь сецна поезд. Цигахь цхьа зудий, кӀанти хьаладелла-кх, нохчий бу уьш. Бан-бан суна тӀехьа сиденьеш тӀе охьахиъна шиъ. Потом на следующей остановке цхьа зуда хьалаелла-кх, тоже нохчи ю. По-моему, на месте договорились, цхьана университет гӀур ду вай. Лёвен ю иза, Бельгехь йолу. Ну, вайчара милиша къамел дан ма ца хаьа, на весь вагон слышно цара дуьйцуш. А зудчо боху кӀант волчу зудчуьнга: «Хьайн кӀант мичахь ваха дагахь ю хьо деша?» ХӀокхо бо, ас юридически гӀо аьлла-кх боху нанас. Юха ву кӀант ираккхоссавелла, со волу вац цхьана юридически. Шен электромеханически ваха лаьа боху цо. Чисто индустриальный цӀа ваха лаьаш. ХӀу, нана ираккхоссавелла, валлахӀи, волу вац, вахана ам. Хьенех ас кӀанта ву, юридически вахана. Хаза галстук хьалийра шу боху цуьнан нанас, хьалахь, зудчун кхетам бу ша дерг. Видимость нужна. Обязательно. Вукху гӀур ваьчча бу, цхьана и галстукам шега иштта йоло бу, цига ца вахча, и кӀант дукха ваьлла кхузуш. Иштта деша догӀун родительш бу. Ша дуьнен чу хьалаьцна хӀума дуй, цига ваха веза, шена дезаш ду хӀуманна тӀехь ян еза профессия. Шена дезаш ду хӀуманна тӀехь ян еза бизнес. Не через каких-то советов. Шаьш хьо дуьнен чохь кӀадда а дина бац, а потом тебе советы дают, хӀара дан деза, важа деза бо. Я встречал таких людей. Иштта хӀума ду, дешар вайн тӀехь ду, вай цӀахь специалист бац. У нас нету специалистов. ТӀаккха бу студенташа къамел дан ма дини ас. Программный логический контролёр олуш есть такая автоматизация. Цунах PLC олу, Siemens. Германия и Европе. Дома знают её, но нет практики. Они слышат, но нет практики. Мичахь йийр хилча? Где вот, вот оно, её установить вай цӀахь, суна цӀахь нет такого завода. Так, цӀахь дешна, ладно, цӀахь дешна студенташ бу. Мича хуьлу уьш дешна болчарна? Я не знаю, мича хуьлу уьш. Шорта бойзу-кх суна, цӀе, суна бойуш нах, дипломаш цӀахь охьакхиссина ду церан, но потеряли 5 лет. Ну, для чего? Смысл хӀун ю цуьнан? Юкъа да-нана лиъна дера. Да-нана лаьа-кх шен чуьра бер а цхьа специалист хуьлийла. Хьекъал долуш хуьлийла, цхьа нах хилийта лаьа-кх царна. Цара нах хилийта царна тӀе а ду, куга а ду. ТӀаккха результат хӀун хуьлу? Пхи шо дойу цара. Пхи шарахь царна хуьлуш долу знанеш хууш ву-кх под сильной депрессией. Цара долуш хьалха цхьа а. ТӀаккха деш ваьлла, нефтяной институт деш, инженер хилла-кх цунах, скобка берём. Ну, куда он пойдёт? Ваха меттиг яц-кх цуьнан тӀаккха. Куда он пойдёт? Вай цӀахь цхьа а завод яц. Да, куда-то нефтедобычу гӀур ву иза, или в Чечне там. Но большие специалисты там опять и русские. ГӀазкхий бу хьабаьхкина специалист. Грозненский ТЭЦ-ехь болх беш СКАДА-система олуш ю. Это термодинамик регулировать еш ТЭЦ. ГӀазкхий бу цигахь беш. А нохчи уже отвыкли. Нохчаша в течение 30 лет, вот эта молодёжь, она растёт на обочине. На обочине растёт. Поэтому все в тиктоках сидят, выживают. Блогерш хилла цхьацца выживают. То есть идёт вот эта деградация, страшно йоьдуш. Совет Ӏедал далале хьалха у нас была интеллигенция была, доьшуш студенташ была, худо-бедно это было всё-таки. Деша езаре хаьа, ша деш велча, ша заводе гӀур ву хаьа, тӀаккха хӀун оцу нах. Шен какое-то время должность хуьлу хаьа цунна. У него, он думал о будущем. А сейчас о чём думать? Вай цӀахь примерно боху. Вай цӀахь йолу ярташ, мел яккхий ярташ. У нас очень много сёл, где проживает более 10 тысяч. Мичахь цигахь производство? Нету там производства. Полуфабрикаташ еш цхьацца нах бу, стройкаш еш нах бу, таксисташ бу, и всё. Иштта Ӏаш ду-кх цӀера адам. Люди в депрессии живут. ТӀаккха годами депрессия Ӏаш ду, и сингаттамехь ву иза. Постоянно баламехь ву иза. Кхана ахча мичара дер ду, хӀа, декхар гӀур ву, юкъа сингаттам бу иза. Ещё при Советском Союзе было доказано: человек, который долгое время живёт в депрессии, сингаттамехь, этот человек получает заболевание рак. Рак хуьлу-кх цунна. Сан цунна доказательство хуьлу аьлла. Постоянно халахеташ волу ца гуй, постоянно сингаттамехь ву иза. Массо а нахана цӀийзина вер вац, шен бала бийца нахигахь а бу иза. Этот человек начинает и сердечный цомгуш хуьлу иза, цхьана доган недостаточность йолуш. Или этот человек рак хуьлу цунна. Сингаттамехь лаьтташ волу стаг. У нас сколько дома рак йолуш нах? Ладон дерее, со дукха вахвелла со, баьхка ма била, хӀинца дов. Ахь и зударий кхетам аьлла, реза боцуш зударий бу соьга хьаязбеш. Уьш къинтӀера ца баха. Анда со зудчух хӀума гӀерташ вац. Сан йижарий бу уьш, вайн наной бу уьш. Ас пример ю ялийнарг, Тумсо. Нанас гӀо аьлла ца вахана со а деша, дас гӀо аьлла ца вахана со. Я сам выбрал, хьайна деша вахана со. Может, я был бы каменщиком, специалист, да, каменщик, он, его профессия. У нас люди неплохо живут дома. Или хороший сварщик, например. Да. Ну, суна сварка лаьа, ну, ма вахана со кибарчиг латта. Суна ца лаьа, вот, душа не лежит на этом. И боху ас. Демотивировать ма бе боху ас молодёжь. Шен луъучу вахийта боху ас. Ахь бохург нийса дара ас. Яздинарг хазделла, дешнера ас. И дешар дац, но хьалха совет Ӏедал долчу хенахь вай доьшуш нах бара ша дешча, заводе балха гӀур вуй хаьара, хьаькам хила йиш юй хаьара, элира къадон. Иза и ма хиллий, и мотивация, но хӀинца ма дац и хӀинца. И дешча оцу Нохчийчохь волу жимачу стагана хаьа, дон, ша шен дешар цхьана метте балха гӀур воций, шен хьекъалца ша цхьа а карьера йийр йоций дона. И дешна ваьлла цо цӀий диплом даккхахьа, эццахь Ховс-Юьртара вукхунна цхьа гергара стунцхо агӀор я загӀало дона, цхьаьна ваца везар вуй ша хаьа. Цундела и мотивация яц кхин дешаран дуй. А наха цхьа кхин долу хӀуманна тӀехь, шайна цхьа кхиам хир болчу меттехь лоьху шай реализаци. Тахана оцу блогингехь карийна иза дона, атта ю иза. Цу тӀехь шай рицкъ даккха. Цхьа жимма хьо, хьан блог хӀума популярный яьлла хьо, нахана вовза ву дайчул тӀаьхьа реклама яло хьоьга дона, реклама тӀехь сом даккхало хьоьга. Цу тӀехь хьайн цӀий зуда яло хьоьга я маре яхийта иза. Чуьра йоӀана маре яхийта ло хьайн цӀенош дало дона. Цундела иштта ша вега оцу хӀуманна тӀехь шена цхьа социальный лифт хин йолчу меттехь лоьху цара шайн реализаци. Я хӀинца и спорт а ю-кх вай, массо а агӀор схьа культивировать еш, ну, вот спортехь ахь дикка хьо цхьана летта чемпион хӀума валахь, ну, оцу меттехь цара цхьа совгӀаташ дина, цара зуда ялор ю хьуна, цара цӀенош дийр ду, квартира лур ю хьуна, олий, оцу тӀе а боьлху нах. Иза оцу дешар, деша а дешна, ваьлла волу хьекъал долу жима стаг я жима йоӀ. Царна цхьа бала меттиг, царна цхьа карьерный рост, дика алапа дона цхьа. Иштта и хӀума деш пачхьалкх вай дӀахӀотталц, оцу хӀуманна тӀехь и культивирование вай дӀайолаяллалц, и хӀума хир ма дац вай. Оцу жимачу стагана ему ты не объяснишь, что он ахь деша деза, хӀунда аьлча ахь дешахь, и вот дальше что ты ему объяснишь? Оцу цӀа Ӏаш волу дешахь хӀума хир дац цунна. Дешна а ваьлла, дикка хаза специалист хилла вахиъначул тӀаьхьа. Шен, цунах по объявлению, цунах балха а вахана, шен хьекъал царна дона, цуьнан цхьа карьера йолур яц. Цунна блатт йизар ю, блатт цунна яц. Цундела и мотивация дӀаяьккхина-кх цара дона. Антон, со в 2008 году до цхьа до Ӏедалца цхьа перепалка хилар гӀазкхийн Ӏедалца, шу цхьа завод еш дац, экономика ю, тхо билггал меттигаш яц аьлла. Там была одна перепалка, там кхаа-биъ баттахь лаьттара иза, 2008 году иза, вот, дагадогӀу шо. ТӀаккха цхьана дийнахь Набиуллина ециг, это как тест еш санна яра и цига, хӀун ду мин дохуш, да. А потом резко она ушла. А потом через 2 месяца опять приехал, цхьа делегация яла швецани. Йоккха пресс-конференция еш. Цо чохь аьлла доху къамел дагадогӀу суна. Чохь лехча каржа долуш ду, и гугли чохь юха-юха йоьшу иза. Промышленность, индустрия — это всё прошлое, мы в Чечню превратим сады в курорты. Вот, пожалуйста. Сады ю, курорт ю, я что виду ча. И всё. 1,5 миллиона Ӏаш йолу население. Представляешь? Это просто издевательство вай къоман тӀехь еш. Это не то, что у нас в Чечне. Это есть такая ситуация и в Дагестане, и в Ингушетии. Во всех Кавказских республиках одна и та же ситуация. То есть нас держит зависимость. Ас хьалха канал чохь дийцира, даже несчастный растительное масло нам привозят из Кропоткинского маслоэкстракционного завода. То есть фурами её завозят к нам. И в Ингушетию завозят, и в Чечню, и в Дагестан. Все логистические центры. А нам не строят завод такой. А вай возможно, конечно, подсолнух ещё, соя сажать мы можем. Любой даьтта доккхуш долу культура йийш йолуш ду вай махка. Завод можно построить. И белхан меттигаш хир ю. Местный бюджет хир ю, нагахь санна цхьа честный Ӏедал долуш. И хьадолуш рицкъ нийса распределять еш Ӏедал хила деза для этого. Завод яр тоьаш дац. Я это общем говорю. Россия цу боху. Если у вас, мы же в одном стране живём, Краснодарский край, Ставрополь, это же одна наш регион, один наш регион, Россия. Зачем вам строить такой завод, такой дорогой завод? И вам ещё и специалисты нужны. У вас нету таких специалистов. Зачем вам голову ломать, если мы будем возить вам масло? Потому что мы являемся потребителями. И всё. Цара хуьлуш пайда бу. Вот цара шайн еш бизнес ю. Вай хӀума а дац. У нас ничего нету. 80% чу Ӏаш пищевые продукты, молочные кулири, сахарные, шайга Россия хьа чу Ӏаш. Вай еш яц. Еш ялахь, назовите мне хоть один завод, градообразующий боху, градообразующее предприятие, где что-то выпускает у нас. Если начать... Ну, минералку у нас делают, серноводскую минералку. И минералка 60-х, в конце 70-х годах, и минералку. Юх-юх. И завод иза. ХӀара, если начать с Наурского района, найди мне хоть один завод, градообразующий или бюджетообразующий. Нет такого завода. В Сунженском районе, ещё Серноводский район, который переименовали недавно. И Серноводск, входящий, это не имеет никакого значения для республики. Это частный сектор. И там завод ю, они расширили, раньше там минеральную воду выпускали, потом расширили, цига сок, шаши, это расширение цига. Дальше. Очкой-Мартанский район. Нет там такого завода. Ну уж, а зерно чекдохчо, тоже частная лавка. Кош деш цана, это тоже частная лавка. Я таких, этих цехов не считаю промышленными объектами. Это просто частный сектор. Дальше Урус-Мартане. Там тоже нету, недавно открыли пищекомбинат. Нанял пищекомбинат, да. Вайшин тумсо хьая лишь уж пищекомбинат. Без проблем мы можем открыть её тоже. Это линия ю. Это линия ю, какой-то цех, линия ю, какой завод. И ценный линия, куда хуторах бывает. А это 65 населения, населённый пункт Урус-Мартан. Потом недавно по телевизору показывают, что у лакокрасочный завод Урус-Мартан хьаеллан, деду. Вот сейчас смотрели, что лакокрасочный завод хьаеллан там. 3-4 года надо, химзавод самый, химкомбинат самый, я знаю, я любой завод, я понимаю, о чём они говорят. Ну, новость, кажется, новость показывает, ну, а железным на весь всё уж. Один зданию. Это чё, леса, вакуумный заполнитель, ещё, хуя. И цхьана краска хьадахь ду, как я понял. Краска хьадахь ду цхьана. Это, по-моему, Ставрополе не привозят. В Ставрополе, в самом городе есть такой завод лакокрасочный. По-моему, оттуда и привозят и краску. А здесь они заливают там по бочкам, там, ведро, что поэтому таром распределяет, там, вакуум специально ещё крышка там. Цунах заводе бокса. По-моему, не понимаю, где завод и где цех. Автоматизации, да, близко нет. Там рычаг, там уж там, это всё ручное. То есть Урус-Мартан отпадает, нет там производства. Горный район, Итум-Кали, Шаты, Шарой. Я ничего там нету, по-моему, Шуйтаха 2010-12 открыли какую-то швейную фабрику. Но я сейчас не знаю, функционирует он или нет. Вот так. Ну, швейную фабрику для такого населения. Так, дальше ты, Веденский район. Ну, хезан цхьа предприятие, Веденский район я не слышал, тоже отпадает. Ножай-Юртовский район, даже при Советском Союзе там ничего не было, там табак выращивали. Ножай-Юртахь, Меските волча кирпичный завод яр, Ножай-Юртахь пищекомбинат яр. Вот. Дальше Гудермесехь, хую. Гудермесехь, там есть, по-моему, кирпичный завод, Гудермесский. Вот этот, Кадырова хьаеллан, консервный завод, лидер оша, там, мороженое, это тоже там. Вижу, что частный сектор не имеет такое большое там значение для республики, молочной промышленности сделал. То есть все эти мелкие хозяйства, это всё частное. Особо предприятие муха ещё для нашего положения, чтобы в нашем случае 300-400 человек, там две-три смены люди работают. Ещё Аргуне, не, и ца автовазовский, ца линии на цар. Со цӀахь волчу хенахь он начал работать, гранты они там, по-моему, собирали. ХӀинца суна ца хаьа цара цига хӀума еш яц. Аргуна хьаеллина грант калина, да, это называется отвёрточная сборка, там нет вообще автоматизации, позиционирование на железных дорогах полностью деталь шая, не аршом шая, крупные детали привозят, здесь отвёрточная сборка. Ну, здесь в Европе тоже бывает, там в маленьких городах. Иштта хӀума ду, так там ещё сахарный завод тоже работает. По-моему, она работает в году 3-4 месяца. Сезонный болх беш яра при Советском Союзе. ХӀунда аьлча свекол дӀаяьллачул тӀаьхьа он больше не работал. Сахарный Аргунский завод был рассчитан для кондитерской промышленности нашей республики. А здесь они песок просто распределяли по магазинам, а Чечен-Ингушетии шена. И всё. Всё. Иштта хьал дара. Он полгода отстаивал, полгода работает сахарный завод. Иштта тӀаккха Грозный йинцахь кирпичный завод ю, да, серьёзный, бакъдерг дийцича, это очень супер современный кирпичный завод, полная автоматизация йолуш. Андреевский йолчу йина ю и завод. Со хӀун ала гӀерташ, нет таких серьёзных предприятий хӀинца. ХӀинца со волчу гӀалахь йиъ завод ю-кх государственного значения. Со Ӏаш йолу гӀалахь 18-20 тысяч населения берш хӀума яцара, йоккха юрт а мегар долуш меттиг ю, крупные предприятия здесь. Особо, если экономика восстановить лууш, надо строить серьёзные заводы, где есть больше населения. Сперва надо полный комплекс пищевой промышленности, начиная с производства нерафинированного сахара, не рафинированного, а нерафинированного сахара, до производства растительного масла. Полный комплекс пищевой. Чтоб всё мы производили. Есть у нас условия? Конечно, у нас есть. Все условия есть. Главное захотеть, чтоб интерес был. И развить лёгкую промышленность. Вторую очередь, лёгкая промышленность. У нас есть большие колоссальные возможности, например, развить шерстяную промышленность. Наурском, Шелковском районе можно развить овцеводство. Овец хьайолу шерсть ю, жижиг ду, тӀаргӀа бу, кожа ю. Это всё можно перерабатывать. Цаьрга долуш ду иза. ТӀаккха цхьацца хӀуманна тӀехь препонаш хета, гӀазкхаша еш, российская. Препонаш ю аьлла хета суна, тумса хӀунда хетий? У меня есть маленький пример. Ингушетия. Киломатов бохуш ву-кх лидер. Цара Малгобекский районехь, это молочный кластер йина-кх цара, там из шести ферм, по-моему, йина. Вот это Киломатов, кхаа-биъ баттахь ду иза, но всё. Он говорит, ша молоко переработка цех е аьлла ера ша, Россия бу инвесторш. Ни один не приехал, бо щас ера, ни один не согласился. Потом он стал звонить в Азербайджан. И думал, ца. Ну, ца ахча хьалдукъа примерно. Оттуда тоже отказали, ирячеш. Ну, без помощи России не обошлось. Оха, телефон тоьхира, ма елаш я мегар даьхча. Иштта хача йир ма йири цара, молочный завод йича ца йича. А потом появился один ингуш, местный, согласился, ша йишин так цех ял. Цех хую для такой республики, где проживает там 500 тысяч человек. То есть Россия абсолютно не заинтересована в промышленности строить. Набиуллин сказал, что промышленность — это прошлое, мы Чечню превратим в сады и курорты. Вот, пожалуйста, там 20 лет прошло, что мы имеем на сегодняшний день? Делахь суна, препонаш аьлча, суна-м иза именно иштта политика ю аьлла хета цара, и ца дойчу, хӀунда аьлча, я думаю, и цӀернаш мел чӀогӀа уьш, Делан мостагӀий балахь а, Ӏовдал балахь а, из даже личного шкурного интереса они бы делали бы что-то, да? Они из соображений даже, если для народа, там, для процветания республики, а просто чтобы для себя, чтобы на этом зарабатывать, цара дийр дара аьлла хета суна, и именно целенаправленно иштта долу хӀума ца дойтуш. ХӀунда аьлча, даже если изначально такое делать из шкурного интереса, в любом случае это приводит к определённой самостоятельности, к амбициям на то, чтобы потом стремиться к какому-то освобождению. Я думаю, что гӀазкхашна вай самодостаточность ю, иза чӀогӀа ца еза царна, они, в принципе, понимают, к чему это приведёт. Они понимают, что вай къам и вай региона шайн проблемный ю, даима дон и стремление к освобождению хир йолуш ю, тӀаккха экономический рост будет способствовать этому стремлению. Цундела цара и целенаправленно дойтуш дац аьлла хета суна, цу Набиуллинс, масала, аьлла делахь, и дешнаш суна хезна дац уьш. Амма цу и дешнаш аьллехьа, уьш а харц ма аьлла цо, цхьа а садыш ма ца йина цара. Промышленность, ладно, ца йо цара. Садыш йийр ю вай аьлла, вай хӀун садыш йина цара? Я хьахийна йолу, масала, и Ведучи, цхьа а курорт ма яц цигахь йина. ГӀовгӀа ма яьккхи цара цу хенахь, къаьхьа дисик, вуьйцу, горнолыжный цхьа хир ю аьлла, хӀума мила ву цига дохьуна, цхьа а вевза шуна, вахана цига дохьуна, лыжаш хаькхина. То есть цара иза ма ца дина, цигахь йолу, даже в плане туризма, оцу вайн Нохчийчохь йолу индустрия ю, иза цхьа государственном промышленном масштабе хӀума ма дац цигахь, чисто частный инвестицеш ю. Эцу Къезан Ӏам тӀехь цхьана инвесторо йина ресторан, цхьа домикаш ду. Нихлоевский водопады, опять-таки, это чисто такой вот на энтузиазме кто-то там организовал. То есть яц кхин, да, и даже и туризма яц кхин цигахь. Туризм дика ю, Тумсо. Хьан мохк экономически развитый болуш, ты в достатке живёшь, хьан балхахь достаточно ахча оьцуш. Хьан чохь долу доьзал буьзна бу, хьан доьзал дӀанисбелла бу, доьшуш верг доьшуш ву. Да, ты в каком-то среднем уровне живёшь нормально. И раз тебя захотел делать доьзал, я там сада валвеса Ведучи, примерно. Кхин сингаттам бац цуьнан. Вот тогда ты поедешь туда. Но тахана суна лартӀехь каруш болх а бац, там мискал дюфун тоьаш дац, сан декхаршкахь ву, сан тахана Ведучи ван дог догӀу дац, Тумсо. Наха и ду. Да, цхьа на ура дина хӀума ду аьлла хета суна. Даже в бытность в Советском Союзе цигахь курорт йина хир яра. Примерно боху цхьа. Я цуьнан ландшафта, если всё это совпадало, цхьа йина хир яра аьлла хета суна. Совет Ӏедал долуш хенахь йина йолу и Домбаяхь йиги, Карачай-Черкесияхь. И под Эльбрусом йина ю иза моьттуш ву со. Шина йина-кх цара в Советском Союзе и курорташ. ХӀунда йина? Потому что есть склон тӀехь шаъ бу, лыжаш хахка, есть условия, ландшафтные условия есть. Ну, хӀокхара Ведучи йинчохь шаъ ма бац хуьлуш. Климат в каком-то деле он изменился, он сейчас, потепление, я боюсь всё-таки. Хьалха 20 лет назад ца хилла змеяш ю-кх вайн уже лелаш у нас в республике, на Северном Кавказе. Идёт в каком-то деле потепление ю, йоккха яц. Климат тоже меняется. Со хӀун ала гӀерташ ву? Ас Ведучис, ас курорташна дала хӀума дац, потому что народ у нас 90% выживает. ГӀийла Ӏаш волу, меттала Ӏаш волу стагана дог догӀу дац, лома курорт тӀе ваха. Иштта хӀума ду. Плюс иностранцаш буьйцу вай. Цига иностранцаш богӀур бац. Ша цхьа исторический, цхьа хӀун олу цунах, туризм хуьлу иза, цхьа исторический и археологический туризм. Это будет просто мизер. ГӀазкхий потоком хӀунда богӀур бац, хӀунда аьлча малар доцу дела. Шен и паргӀато ю, и малар, и кхидӀа шайн дастам лелара аьтто бац цигахь всё-таки. В каком-то деле торможение ю, тӀебогӀуш гӀазкхашна. Та бохуш волу цунах такой охват не будет. Всё равно. Ас Ведучих. Чекать. Так. Любой район хьаийцахь, любой район. Там нету промышленного производства. А аьлларг нийса ду, я полностью с тобой согласен. Россия абсолютно не заинтересована, чтобы у нас была экономическая независимость, потому что следующий шаг станет это политическая независимость. И мы скажем просто, мы это производим, это производим, экспортируем, импортируем, всё у нас нормально. Зачем, на чёрт мы нужны вы, гӀазкхий? Зачем нам ваша политика нужна, я думаю, нохчий? А этого они боятся. И теперь посмотри, начиная с Адыгеи, Карачаево-Черкесия, Чечня, Ингушетия, все эти республики живут на одном уровне, экономическом уровне. Цхьана тӀе Ӏаш боху. Даже борец вари, мила дагестанский борец, Нурмагомедов вари, Хабиб вари. Он, по-моему, Путина кӀел дагадогӀу, но почему у нас не строят заводы, фабрики, да, после? Адам хийла Ӏаш ду аьлла. До Южном Дагестане он был там, ша Победе, хьавеча, нах лакхун ахча йош. Даган операция аьтто бацас, нах гулбекхун ахчанаш йош лакху. Бац, да дац куда. Люди жаловались ему тоже. А потом посмотри в другую сторону. Алтай, Хакасия, Бурятия, Адыгея. Тотальная нищета там тоже. То есть это вся периферия, вот, начиная с Адыгеи до Дагестана, из Алтая до этого, до Бурятии. Не считая их везде. Значит, эти регионы нужно вот так держать, как колонии. Зависимые держать, я шух специально, да. Хала. Есть ещё один пример. В Краснодарском крае в течение 15 лет построили три нефтеперерабатывающих завода. Цхьаъ Афипский ю, цхьаъ Ильский ю, цхьаъ Краснодаре обновили ещё один завод, то есть завод йина цара. Этот регион вообще не добывает нефть почти. Нефтедобывающий регион яц иза. Но они построили для себя нефтеперерабатывающий завод. А у нас 15 лет откладывали. То есть и примеры шух. Вай иштта капсула заложить йира цара нефтеперерабатывающий завод. Цхьа 10 шо хьалха. Роснефть ю аьлла. Иштта Ӏуьллуш ю бах и капсула цигахь заложить йинчу метте. Нохчийчохь Ӏен веза обязательно бах, деша а деш, в любую точку России. Вахло-кх иза, болх бан, карьере бах. Наверное, ма чӀогӀа наивный хӀума ду иза, но Нохчийчохь деша а дешна, Нохчийчуьра образование царний, хьо Оьрсийчу вахча, хьоьга, хьо цига балха оьцур ву, хьо цхьа болу специалист ву аьлла дуьйна, и хеташ нах бу те вайн юкъахь. Цхьаъ далахь Нохчийчуьра, Нохчийчохь яьккхина йолу институт. Иза Россия дукха дика хаьа, муха йоккхуш ю, иза лоруш яц. Мел ву нохчий цхьана Россия боьлхий, деша а доьший, хьан цӀа баккха, шайн болх бан дуьйна цхьа некъаш лоьху. А вуьшта и вайца йолу церан хьагӀ, цабезам, и чӀогӀа бан ма буй церан цига. Вайца хьама по блату бен балха ца хӀоттор, иза долуш ду, амма Россияхь кхин гӀолехь хьал ма дац и. Цхьана объявление хьажана. Со чӀогӀа дика дешна ву, меттехь яьккхина ву, аьлла, хьо балха хьаэцна, цул тӀаьхьа карьера ю боху, это очень редкий случай, ну, цхьацца болу нехан нисделла хила мегаш ду иза, амма массово хуьлуш хӀума дац иза. Балха ца оьцу, квартираш ца ло. Царна гӀазкхашна вай шайн долахь деза вай. И Кавказ дуьйна шайн территори хилийта а лаьа царна. Амма и нохчий оцу Кавказера къаьмнаша оцу Кавказе Ӏайта лаьа царна. То есть уьш цхьа полноценно дуьйна вай шаьш санна нах хилийта ма ца лаьа царна. Церан иза шовинизм яц дуьйна царна юкъахь йолу на таком бытовом уровне бохург ду сан дуьйна иза. Оцу интернет чохь тахана гуш ма юй вайна иза. ТӀаккха и на бытовом уровне йолу и шовинизм, иза оцу балха меттигашкахь массо а меттехь ма дуй. Иза чӀогӀа наивно хӀума ду иза, цхьа деша а дешна вахана, Нохчийчохь хьоьга ца яккхалуш йолу, ца йолуш йолу карьера хьоьга цигахь ялур ю боху. ЧӀогӀа кӀезиг нах хир бу цига иштта деша а дешна бахана, карьера шена. Единственное, цхьаъ ву чӀогӀа дика карьера йина, Алаудинов Апти. Иза чӀогӀа дика генерал-лейтенант хилла тахана Вооружённых сил России. Къахьоьгуш воллуш ву. Других примеров я даже не знаю. Махачкалинский юридический чекхъяьккхина кхин цхьаъ ма ву, мощный карьера йина Ӏаш. Ву. Махачкалинский юридический яц иза. Иза юридический факультет ю, а сам институт назывался Московский, Махачкалинский филиал Московской, цхьа хӀун яздина, академии цхьа. Цхьа тамашийна цӀе яра цунна, вай Нохчийчохь со Ӏийна волу урамехь, нисса дуьхьал хьайиллинера цара. Цхьа офис тайпана дона, цхьа хӀума. ТӀаккха оцу чу цхьана дийнахь чу вахана. Квартира ю иза дона, хьалхара этаж тӀехь. Хуьлу иза квартирах дона, шайн цхьа офис йина бохуш ву, чу ма ваьлла. Оцу коридор чу дӀатоьхна сурташ ду, наши выпускники. Оцу тӀехь Кадыров ву, короче, оцу тахана Ӏедалехь мел йолу фамилия оцу тӀехь ю. Черхигов вара, цуьнан вешин кӀен бераш, йишин бераш, ша дерш. Оцу тӀе дӀатоьхна бара-кх дона. И Махачкалинский филиал яьккхина. И главное, профессия ма яра интересная, чекхъяьккхича хуьлуш. Мила хирг ву хьо аьлча, или мила ву хьо аьлча, юрист ву ша ца элира цо. Бара. Политковскийс бара, дона, цо ша юридический яьккхина аьлла, шега аьллера аьлла. А ша цо экономический яьккхина ша бара. Ша дипломный яздина бара цо, дона, сих муха ян еза, йорах муха ян еза. И защитить йина ша бара. В Москве много тех, кто работает на хороших должностях и зарабатывает много деньги, бах. Может, они не становятся владельцами компаний, в которых работают, но занимают руководящие должности. Дела, и много таких аьлча, муьлш бу теша? Суна-м ца хезна, дона, Москва я цхьана меттехь Россия, вай, цхьа дукха бу цигахь дика Ӏаш, хазна, дона, шайн рицкъ доккхуш нохчий кӀезиг бац. Амма уьш цхьа компанишкахь цхьа белхаш беш, шайн карьерин нах, ишнаш чӀогӀа кӀезиг бевза суна, вай дукхах берш, дона, цхьа шайн цхьа бизнес хӀума лелош. Я цхьанхьа катухуш, дона, я хьалха кайиттина тахана, шаьш кайиттинарг цхьанхьа бизнес юкъа чудаьллина цхьа. Я хӀинца тӀаьхьарчу хенахь и моде даьлла долу обналичкаш ма, цхьа теманаш хӀий, дона, цхьа иштта боккхуш нах бу. ТӀаккха хаза нехан санна дукха дика упакованный нах, цӀе йоккхуш бевзаш, хьалха хилла болу нах, тахана бевзаш болу нах. Уьш царах цхьа а вац, цхьа карьера шина, цхьа деша а дешна, балха хӀоьттина, ахчанаш деана бац царна юкъахь. Шайн берш шайн хенахь цхьанхьа дика компани юкъахь нисбелла компани боху ду цхьанхьа, цхьанхьа Ӏаш. Цхьа вевзаг, везаг диканиг нисвелла, дона, цхьанхьа Ӏотта йиш сом, дона, дикачу Ӏоьттина, я цхьа иштта хӀуманаш ду, кхин Жабраиловара хьаийца масала, уьш хӀу, цхьанхьа деша а дешна карьера шина цара. Шен хенахь, дона, ву аьлла волу миллиардер вара кхин цигахь. Вацара, цхьанхьа по объявлению балха а хӀоьттина, болх а бина, дина ма дацара цо иза. То есть, суна ца бац, суна бевзаш, суна хезна бац суна. Хир бу, мелла а нохчий хир бу. Цхьанхьа шайн карьера шина, амма уьш чӀогӀа кӀезиг бу. Дукхах берш, ас ма аллара, дона, шайн цхьа катухучу катуху. По принципу, дона, борзилахь катуху, яцахь сатуху бохуш иштта Ӏаш лелаш бу-кх вай нах. Ну, Россия, да, конечно, в первую очередь шайн образование бахьана долуш бац уьш, а именно шайн цхьа, конечно, корта беза для этого тоже. Но коррупционные схемы аз дика изучить йина-кх цара. ТӀаккха благодаря этому продвинуться дина. Иштта баш бу, ну, чӀогӀа кӀезиг-м бу уьш в процентном отношении. Асланбек, аса-м иштта хьовдал хеташ бохуш дац, бохург-м, уьш-м бу дера хьекъал долуш, дона, нах бу. Аса-м церан и ша хӀинца принцип яц кхузахь, масала, Европехь, цхьанхьа снизу хьайн балха а вахана, юха цигахь хьайн карьера а йина, хьо хьаькам хилла, я дика специалист хилла, хьо хьаькам ца хиллехь а, хьайн специалист хилар терре дика алапа ду хьан. Масала, иштта Ӏаш нохчий цу Оьрсийчохь дукха бац-кх. ХӀинца хӀокху чохь вай 130 саг ву вай. ХӀинца вайн юкъахь хаьттича, опрос йича дуй, вайна бевзий иштта нах? ЧӀогӀа кӀезиг хир бу-кх вайна бевзаш. Цхьана компанешкахь, дона, болх беш. Шу дукхах берш вайна бевзаш берш, вай массеран гергара, бевзаш, геш, юьртахой нах хир бу оцу Москвахь, кхийолу, дона, Оьрсийчохь дика шайга Ӏаш а, дона, кайогӀуьйтуш а хир бу. Бац уьш, дона, цхьанхьа карьера шина. Иштта вай ма-аллара, дона, цхьанхьа цхьа леладеш, цхьа бизнес, хӀума шайн компанеш, дона. Оцу тӀехь деза де, корматалла еза, хьекъал деза. И цаьргахь дан а ду, Делан къинхетамца ду. Амма цхьа вай бохург хӀун ду, цхьа и мотивация вай, и сен бохуш дара цо ду. И кегий нах царна дезаш и мотивация хилар бахьана хӀун ду дуьйна, и юха шаьш дешанчул тӀаьхьа балха а вахана оцу и шен дешар, и шен хьекъал дуьйна цхьанхьа реализовать далур ду аьлла хила езаш ма ю цунна и мотивация. Вот. Иштта и деша а дешна цхьанхьа и реализовать йина, цунах дика кхиам бина нах кӀезиг бу-кх вай Россехь. И агӀонаш, и дан, реализоваться дан агӀонаш чӀогӀа кӀезиг ю-кх цигахь. Азам кӀезиг яра, ну, ас цхьа хӀума ар дара хӀунца оцу Европе любой саги деша Ӏедало масала хьайла возможность ю, тӀаккха юха массаьрга а лаьцна лаьцна деша, деша, деша бахарх. На самом-то деле деша желание йолуш наха, миччахьа а даже кхечу къомашна юкъе ах а бац, ах население ю, меньшинстве бу деша желание йолуш болу нах. ТӀаккха доьшуш болу нах кхидӀа барш бу, без желания доьшуш болу нах. Цара слишком шайн йоккха нагрузка шайна возлагать еш. Без желания ахь получить йина йолу знание, тӀаьхьа юха цхьа хьаким хир вара со или цхьа бизнес ягара ас бохуш ду, дешар, иза йоккха заблуждение ю ас. Чрезмерный нагрузка ю ас. И не надо думать, что вот если, оцу го деша ца доьшу аз обязательно цхьанхьа или TikTok чу вала веза, или цхьанхьа BMW харкъе со. TikTok чу, BMW чу волуш, это уже совсем уж крайность ма ю. Обязательно деша ца доьшу, цхьанхьа балха ваха мега ду-кх сразу же. То есть ше обязательно дешар дӀа ма деллине. Сразу же балха ваха мега бу, ну, то есть, цхьа пайдехь хӀума хӀуъу дича, муьлхха дича, шена ловш дерг выбрать йина, шена что подходит. Ну, дешам атта ма дац, и каждый чун желание яц, жажда знания хила еза, чтобы деша, чтобы деша са гох. Из массаьрга каждый десятый чун ма яц из, тем более вай нахана юкъе даже из чун кӀезиг ваха хир бу деша ловш болу нах. Цундела хьо доьшуш, ахь ца деша ца доьшуш, всё, ты в жизни не состоишься или там ты вообще цхьа недалёкого ума ву хьо бохуш санна, хуьлу цхьаболу родителаш шайн берашка. ТӀаккха давление и вай нахана юкъа, наоборот, перебор ю в этом деле. Со стороны старшего поколения вай нахана юкъа йоккха перебор ю шуна, деша, деша бохуш. Слишком чӀогӀа тӀетеӀош. Ца оьшу иза чӀогӀа тӀетеӀо, ца оьшу. Ца оьшу распространять даже мнение, что обязательно деша ца деша гӀуллакх хир дац. Сразу же после школы саг балха а воьдий, и обязательно всю жизнь каменщик, сварщик хила везаш ма вац из. Или водитель. ДӀаволало из водитель, цхьа шин шарахь водитель болх бо цо, а потом шен цхьа транспортная компания хьайоьллу цо, шен цхьа на него работать деш водительш хир бу. Масала, ши цунна хьекъал далехь, иштта хир бу-кх из. Аз цунна кӀезиг далехь, тем более хӀун до цо институт яьккхина, масала. Цхьа короткий, цхьа курсаш яьккхина, болх бан дӀаволале лучше. Вай нахана юкъе популярный йоцийла хаьа суна, свое мнение, делахь а йоцийла дукха а дӀа навязать ян со а гӀертакх ас. Наха ма гӀертий шен мнение, наха навязать ян иштта. Суна свое мнение нийсо хетах. На самом деле, основной вога нийса хӀумаш ду цу юкъахь. Я дукха дерг цу юкъахь родительш бац, цара цхьа бен цхьа жимма определённо шайн цхьа возраст кхаччалц цхьа дешар хӀума тӀетеӀо деза аьлла хета суна. Цхьа жимма уже, цхьа жимма корта уже бобу бобича, беран шайна тӀехь кхуьуш уже, деша деза уже. ТӀаккха жимма волчу дийнахь доьшуш хилча уже дӀа а доьду хьан и доьшар. Нах прогресс бохучо. Университете бахча математика тӀехь ца кхуьу, иза ца хуьлу дӀаволалур. Конечно, хьан базовый школы ахь цхьа деша деш ца хилча, хьан цигахь дешар дац, соответственно, тӀаккха, конечно, дӀавийр ву цига. А так, ахьа бо, и цхьа дешна яра аьлла, хьо цхьана дика карьерна рост йийр, специалист хир ву, вообще бакъ дац. ХӀинца вай родительшна дукха волчаьрца айла хьан дукха тӀетеӀа бо, иза бакъ ду, хӀунда аьлча цхьана вехка вац, постоянно тӀемаш долуш, иза и родительши кхин цхьа дешаш ца хилла, тӀаккха цара постоянно фабричкахь, заводехь постоянно къахьоьгуш вай цӀахь волчохь болх беш, царна постоянно директорш уьш эрна мо я гӀазкхи ма хилий, тӀаккха уьш, соответственно, дешна болуш, они думали, тӀаккха аса бераш деша деза, короче. Со вуьш цхьа должность дӀахӀотту. Ну, ахь дешнера аьлла, должность ца хӀутту, хӀунда аьлча цигахь уже охьахевшина Ӏаш шайн нах бу, шайн чередовать деш, шайн иш дӀасалуш, шайн гӀуй позицеш, шайн должносташ. Деша-м деза, конечно, ца дешча, короче, цхьа бага дуьззина дош ала, хьайн хӀун ала деза ца хьо цхьа определённый хеташ, цхьа неуверенный хуьлу. Но ахь и дешшера аьлла хьо цхьа къаьхьа хьалхур ву, и бакъ дашаш, цхьа знакомстваш, иштта ду, короче. Но соьга хаьттича, иштта цхьа доьшур болчаьрга, я цхьа родительшка совет ду, иштта цхьа шу доьзур, цхьа доьшуш хилча, цига доьшучу учрежденешкахь, цигахь болу къам дуй, французаш бала, англичанаш бала, и местный, цаьрца санний, уьш шайн цхьа карьерный рост, дальше продвинуться дууш бала, цаьрца санний знакомство дӀатийса еза цара. Это очень важно, хӀунда аьлча ахь санна хьаоьцу цигахь диплом тысячами бу хӀора шарахь. ТӀаккха это уже не катит, хьо цхьа продвинуться дууш бала, уже цигахь волчу хенахь дуй, хьо цу юкъа вахана хьо, доьшуш берш обычно цхьа шайн сом долуш, шайн цхьа нормально продвинутый нах бераш хуьлу цигахь. И вот через них цаьрца санна уже лодки чу вахана, и дальше уже шанс юкъа хьан ваха. А так, а просто так диплом даьккхинера аьлла хьо, цхьа вахарха, вакансий гина, хӀума гина, я хьо хьалавур вога, это шанс явно очень маленький, короче, хьо близко ца виту хьо. Я вот цхьа высокая должность йийца ца йийца. И деша цхьа обязательно дац аьлча санна, иштта цхьаволчун ас олуш дага нийса ца кхета там бу, знание получить я ца оьшу бохуш санна хуьлу. Со, например, хӀунда на своём примере ас аьлча боху ас, хӀунда берашна максимально цхьацца аппликационаш санна, я математика Ӏамийна, я мотт Ӏамийна, цхьа хӀума де полезно, хотя бы дийнахь цхьа 5-10 минут, кхин больше кхаьрга хӀума де бахарх, как бы, наоборот, я чам бу оху знанешаха, оху хӀуманаха, действительно, оцу YouTube чуьра, мича, кху чуьра хьабовлий, цхьа полезно хӀума, хотя бы цхьа жимма де олий, тӀе таӀа дан гӀерта цунна. Но при этом ас, например, кхаьрга бохуш дерг хӀун ду, я вижу, что вот знание получать желание яц-кх шу, масала, школе, масала, хӀун хуьлу шуна хотту ас, вот учитель цомгуш хилла, урок отменить йина аьлча, хаза хета шуна? Хета, значит, шу жажда знаний яц. Как в принципе, так, цецвала хӀума дац, это не значит, что уж Ӏовдал бу. Просто яц-кх, и 90% не хуьлуш яц ас. Значит, шун институт оьшуш яц уже заранее, уже школа, вот, чекх а яьккхина заранее, давно мы решили. А я вижу, дуккхачеран бераш, вот, заранее хӀоттийна план ю-кх, ещё кегий болчу дуьйна школа чекх ма яьккхи, обязательно институте ваха веза. А юй цунна желание деша? Яц тоже, но им уже внушено давным-давно, что школа чекх ма яьккхи, институте баха беза. А кхуза я, наоборот, внушаю и как бы успешно, еле, можно сказать, долго убеждать меня, внушил, что институт оьшуш яц шуна. Всё. Максимум может быть цхьа формационный курс яха мега. И то по вопросам шаьш выбрать ян, цхьа, я знаю, что курс ю, короткий курс ю, цига более или менее нах доьшу, более мотивированно бу уьш, хӀунда аьлча вот через год шаьш чекхбекъе, шаьш балхо бале хаьа царна, и цига шайн знанеш оьшуш хиле хаьа царна. Вот, как бы, царна гуш ю, на горизонте шайн знанеш маца оьшуш ю. А вот ялх шарахь институте деша вахана волу саг вуй, цо а знанеша шен маца оьшуш ю, слишком дукха гена ду цунна иза. Цо шен хьаелла задание, цо запоминать я, зубрить я, ради чего еш ю, ради кхана юха сдать и получить оценку хорошую. А кханоле шен иза оьшуш ю, яц, это уже, это когда будет ещё. А вот короткий курс йоккхуш волу саг вуй, цунна уже оценкал чӀогӀа интересно ду само знание, само, хӀунда аьлча вот он скоро оьшуш хиле хаьа цунна, уже целеустремлённо оцу профессин болх беш ву, по этой профессии шена, шен дикох болх бан, максимально дикох бан. Шен кхарматал еза цунна. Цундела на коротких курсах нах цхьа более цхьа жажда знания увлечённый хуьлу преподавателег. Шайн ца кхеттарг тӀехӀоьтту. Дуккхул вопрос задавать деш тӀехӀоьттуш. А в институтах, университетах значительно меньше их бывает. В институтах, университетах, масала, Так же, как и в школе, вот урок отменить йина олий, цхьанне новкъа дац иза отменить йина аьлла. ХӀунда шаьш хьабаьхка, а учитель заболел. Пока дукхачарна хазахетта ду. А вот короткий курс ю, вот на профессию доьшуш берш. Цига вот хьабаьхка, и учитель заболел или не пришёл, это будет для них почти массарна чӀогӀа новкъа ду-кх иза. Кхин хӀума децахь, эрна хьабаьхка беза тхо, мы же за знаниями пришли. И вот урок отменился. Цхьанне хазахетта дац. Асланбек, хьо веларий? ХӀа, бехк ма белаш, велар аьлла, дӀа а ца волуш, дӀа, иштта, вела ахьа со. Кхин хӀун ала вара дара суна цхьа, и берашах да-нана цхьа шаьш деш дац, цхьа бераш шайна тӀетеӀа хала хуьлу шуна, хӀунда аьлча бераш через гена передаваться ма дой цига. Хотя бы да или нана дешна хуьлу, тӀаккха уже вероятность хӀума ца деша, уже больше способность хуьлу шуна церан. Цхьа не обязательно хӀора берах ю, цхьа докторский деший, цхьа адвокат деший, цхьа хала должность я. Иза берана цӀахь дас шайн болх беш валахь, хотя бы нана цӀахь жин контроль еш, иза бераш церан хӀун деша, хӀун ю, цхьаболчеран языкаш дика хуьлу, вукхеран математика хуьлу, вукхеран цхьа обществознание хуьлу, история хуьлу, церан развитие дика муьлхниг ю, хьажа в это направление цара шайн средний школа йоккхучу эцӀа дӀа а вахийта, уже цул тӀаьхьа уже дальше шайн цхьа высшая учёба дӀабоьлхуш, иштта дӀабахийта по это направление. ТӀаккха телефонаш йистехь йолуш, телефонаш дӀа а яла бераш доьшур ду боху, бакъ дац шуна иза, 100% факт ю шуна, хӀунда аьлча, а так цхьа любой цхьа успешный нах и буй хӀинца дуьнен чохь. Цара шайн бераш вообще строго относиться до шуна, хӀунда аьлча и телефон иза цхьа нах цхьа, короче, деградаци, цхьа дебилаш хьалхе дӀаяла ма ю, и телевизор метта дӀаяла юра, хӀинца хӀоранна киснахь юра. Вай массарна хууш ду кхунах хӀун дика болх болу, ткъа тем более хьалкхуьуш долу берана а цу чохь. Баккхийчарна дукха просто YouTube чу ваьлча, листать деш, часами Ӏокхо, короче. Телефон бераш дӀа а яла цхьа доьшур ду боху, и бакъ дац шуна, цхьа ян хан ма яйта. А так по своему направлению дуй, эца берашка цхьа желание йолчу агӀор цаьрга дешийта, и ду шуна важно, короче. Ша вик, короче, вуйора экономист хила аьлла, юрист хила аьлла, дац, короче, церан навыкаш, церан способносташ хьаьжжина дуй, дӀавахийтича, дальше уже шайн уже цхьа 20, 21, 22 уже шайн уже баккхий ма бу, шайн тӀаьхьа кхуьу, цара уже более серьёзно относиться до, тӀаккха шайн деша дӀадоьду хиъча уже система тӀехь кхуьу, уьш муха дӀадоьшу, хӀун ду, мила ду. ТӀаккха уже автоматом шайн уже желание хуьлу церан доьшуш. Ну, конечно, дӀакхаьчча цхьа хӀума тӀехь кхуьуш цара ца, тӀаккха желание хир яц церан. Иштта хьала да-нана ду, короче, самое важное, короче, тӀехь шайн контроль яр, бераш цӀахь учёба йолчу хенахь, особенно нанас, короче, бераш контролировать дар, деша дар, тӀетеӀа дар, да, короче, шайн цхьа оьшучу хӀуманна строго хилчахьана, нана ю берашка деша теша иштта. А вай я адамаш дац, вай нохчийн къам чӀогӀа, на самом деле, способный, дешар долуш ду шуна. И МГУ боху цхьа университет ю-кх Москвахь. Цигахь иза ца хуучарна ван, иза самый цхьа юхабохуш йолу университет ю-кх церан. Цигахь ши способ ю, цигахь церан дипломаш, экзаменаш сдавать деш, цигахь дешчарна любойчунна хуур ду. Первый нога цхьа самый бехаш Ӏаш волу наха цара просто закрывать йо шайн и экзаменаш. Семестр, под Новый год, летний семестраш. Там уже 400-500 тысяч рублей дӀалуш цхьа экзамен покрывает. Либо второй способ ю цигахь, это более цхьа выгодно ю. От 100 до 200 тысяч дӀало йо, короче, цхьа профессоро хьо дополнительно урокаш лелаш хуьлу. Цхьа урокаш лелачу хенахь, дополнительно цига лелаш вига хьакхер, хьалха хьакхер, МГУ деш бу хьакхер коллегаш, лекторш, уьш бу. И они списки цара сразу дӀахьо, эцарна тӀе гӀо, эцарна по этому предмету, эцарна тӀе гӀо олу. И они туда их отправляют, хьо цига эгӀана хуьлу, короче, ты уже проходишь, короче, уже эти бабки они между собой раскидывают. Но хьо цига лелла ца хуьлу, это дополнительный урок, ты автоматом, мел чӀогӀа дӀалахь, уже не проходит. Иза иштта цигахь дешна чекхваьлла кӀант вай, иштта дийцина хьал ду шуна, довзийта дӀаволу. Так, вежарий. ХӀокху тӀехь дӀаерзо вай тӀаккха хӀара чат. Кхуза Ӏуьйранна цхьаьна хилла тхан. КхидӀа хезар ду вай, Дала мукъалахь. ХӀара жима тӀаьхьо YouTube чу кхуссур ю хӀара. Вайн долу къамел чохь хир ду шуна, Дала мукъалахь. Буьйса Дала декъала йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.